Gunung Senur pasir putih. Mangga kuda di pasir maya. Buat Pamanda Rasa, Bang Ana, buat Bang Wawan. Kona Gunung Sinur. Buat Abang Amin yang punya kelompok. Gunung Sinur pasirnya putih. Bangun tidur kepala pusing, habis begadang lagi semalam. Ya banyak menang di dalam serang. Kalau rame-rame turun lagi. Kalau tidak enak pamanda rasa di kampung orang. Tidak enak di kampung orang. Tidak sama kampung sendiri. Buat Abang Amin. Ya bunga mawar dari kayangan. Kalau bunga rampe jatuh di tanah. Belajar tenang memang tidak lama. Belajar tenang tidak lama. Baik-baik ada yang punya. Sungguh bagus Sabang Waru. Kalau kembang kadangan di Kubanjana. Sungguh bagus memang dapat yang baru. Sungguh bagus dapat yang baru. Dapat yang lama dibuang jangan. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopi. yang beralamat Kampung Selembaran Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga, itu Bapak Jaro Ketok sekeluarga, yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Racunnya Guna-Guna Istri Muda. Cerita ini disutradarai oleh grup Linong Sinatra. Baiklah para hadirin sekalian, marilah kita ikuti cerita ini dari awal hingga akhir. Udah sial kagetin gua. Gua sawan lu. Iya, si Arjun sebutannya. Preman simpang empat nih orangnya. Aduh, kebatuk gua sial. Gede ambek si Arjun anaknya. Apa lu? Hah? Siapa yang ngomong gua bilang gede ambek? Hah? Lu udah tua masih manjak aja lu, Tong. Bukannya di rumah lu. Tua dipanggil Tong. Ngapain lu ngeliatin gua pakai ngupil segala lu dicolok sampai dalam lu? Dia mah kerjanya begitu doang. Gua gampar pindah agama lu. Ayo, ngapain ngeliatin gua lu? Hah? Ngapain ngeliatin gua? Hah? Siapa bacok, Sen? Tukang ngeromong bacok. Dia kalau dia dibacok lu besok yang ngeromong siapa lu, PA? Si bego. Salah itu. Hah? Salah. Salah? Iya. Oh iya. Untung lu nusuk ke dalam, lo. Benar. Gua lupa, Dok. Golok gua ada namanya. Oh, jadi kalau ada Lu berisik amat gitu. Iya. Sial gua keluar pada berisik aja. Iya, dia girang. Hah? Girang. Girang? Iya. Mukanya girang, gua nggak dengerinnya puyeng. Golok gua punya nama, Dok. Oh, punya nama ya? Punya nama. Oh. Lu pengen tahu namanya siapa? Siapa namanya? Namanya gua kasih nama si Jablay. Wah. Jablay. Jablay, Dok. Waduh. Layapan dulu. Emang Jablay. Apa lu? Ngatain gua mentang-mentang Jablay juga lu. Gua masukin dulu, Dok. Masukin. Jablay, masuk ya. Bener itu. Nurut tadi mau buat. Salah. Tadi mah kagak mau masuk dia. Iya. Pusing ini malam pala gua, Dok. Sama? Sama calon mertua gua. Oh, emang punya calon mertua? Punya orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Mana lu tukang bakso si Sukma ono mah PA. Oh. Cari kawan, Dok. Samperin dulu, Dok. Iya, Bang Suuk. Bang Suuk. Bang Suuk. Iya. Yusuf PA. Oh iya. Sama orang buta ganti aja suup-suup lu. Biasa okem. Okem. Apa tuh okem? Ini dari dia nih, ketua okem. Oh, dia ketua okem. Iya. Apa itu okem, tamat? Diam aja lagi ditanya, gua ngapain lu? Ucapin terima kasih, Dok. Terima kasih. Dari kawan kita Bang Yusuf. Benar. Biar sedikit barokah. Benar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Wah, kalau ada tambahin lagi lah. Bagi dua. Bagi dua pala lu. Nyampe mana tadi tuh gua? Hah? Nyampe mana? Cengkareng. Cengkareng. Iya. Kejauhan PA. Nyampe calon mertua gua orang Jawa. Iya. Calon mertua gua setiap dia pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Oh, ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin bae emang nggak apa-apa. Dia ngomongnya mau begini, Dok. Gimana? Nyong ora sudi. Udah bantu wong perempuan. Wani wani wani. Waduh. Wani wani wani. Ai. Ai. Waduh, Udah Yasin, kata dia mau gua biduan kali mah. Diketawain. Gua diketawain anak kecil. Cetek. Gua jagoan ngapain diketawain? Bener. Masa sama kodok gua diketawain? Udah, Dodo. Iya, ingatan si Arjun. Belum samper pandai kau nukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Setan. Gua digerebek Ramjaka. Hampir mah gua kapaleset, Dok. Tukang gambang gua muyu bae. Wis mangan durung? Durung. Durung mangan. Anak iwake. Anak nih kulon. Emang apa iwak gesek, Dok? Iwak gesek apa? Iwak gesek si telur. Makan sama lu. Iwak gesek mah ikan asin. Ini siapa tukang keromong? Gua keluar mukanya ditekuk nih anak renjadah. Pasar sore mah sono kelor. Kirain orang kemplang. Nggak mau? Kemana? Pasar sore ke Daung? Pantesan. Kayak orang Cina ya? Iya, kayak Cina Belitung ya anak. Kecipir buah durian. Beli lilin ke kota Per. Ngobor. Ngomong pakai mukena. Hadirin sekalian, terkena si Gaper. Pasang pakong nggak kena-kena. Wah. Jawara. Ngadu ayam, main koprok, main kartu nggak pernah menang. Kalah terus. Sekali yang menang tangan gua di Bogor, Dok. Ya yang diikat apa namanya? Atau mending nggak kejambar sekalian. Kalau gua pikir, Dok, hidup kalau nggak punya bini, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Mau pulang, pulang kemana? Bapak kagak, emak kagak. Ke bini-bini kagak, ramjana kelima. Itu yang ngomong. Buat subuh itu mah. Pulang manja, lu tahu aja bini gua gemuk. Lu bagi dua ada badannya sama bini lu dong. Kalau begini rasanya sedih, Dok. Ingin menjatuhkan air mata. Oh. Jangan diterusin. Jangan diterusin. Gua takut selempangnya ditiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling. Anunya patah. Kenapa lu ketawa? Ngerasa patah ya? Bener. Besok ke rumah gua, udah gua sediain alatnya itu, Dok. Ada alatnya. Martil sama obeng. Kehidupan gua sekarang menyendiri. Masak sendiri, makan sendiri, tidur-tidur sendiri gua. Kayak angka satu, tidur sendiri. Kalau bangun mah gua tidurnya berdua. Kalau bangun tidurnya berdua. Kalau tidur sendiri, kalau bangun berdua. Oh begitu. Iya. Berdua sama siapa? Ini Apa itu? tang tolanang. Iya, ilah. Hampir mau gua babat habis, Ron. Kawinan bapak poe Selasa tak beja-beja. Oh. Tukang kendang rajin ramjada. Duda baru. Mainnya di pala mobil aja tuh anak. 11-12 sama tukang keset ramjada. Gua pengen malu hati ngeliat. Jadi gua kalau ketemu kawan sekarang dipanggilnya duren dimakan tok. Duda keren kantongnya bu. Kalau tukang gendang mah duren sawit. Duda keren banyak duit. Hebat dia. Ada yang ngerongrong. Nggak ada yang ngerongrong. Kurang satu. Apa itu? Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Duda keren matanya sipit Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Panjang jasar. Wong gitu. Wong gitu. Ada kali dua mangkok mah. Kalau pionir. Beda sama tukang suling mah. Kenapa? Duren dimakan kata. Apa artinya? Duda keren palanya botak. Hebat. Hebat. Pala botak sih hebat. Etek, etek. Apa etek-etek? Suara apa itu, Dok? Suara apa itu etek-etek? Itu tawon. Tawon gong. Nggak mau ngantem ke kuping lu gitu tuh. Gua bekawan, Dok, jadi jawara berdua sama si Arjun. Kawan gua dari merah-merah. Kalau laksana kabel nggak pernah konslet, Dok. Kemana juga bebareng sama gua. Siapa itu? Siapa itu? Oh, munyawer. Oh, munyawer gua barangkali ini. Siapa ini? Siapa? Oh iya, yang suka keliling ke rumah ente. Yang suka nagih. Ya yang tangannya begini aja. Bukan. Siapa? Itu yang dagang ikan. Masa iya ikan segede kepala gocap? Ah, baik satu ingatan, dua pikiran. Belum tunggu si Arjun sampai ke rumah tangga saya. Saya mau lempar ke pelan kedor bumi apa jadinya. Oh. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Baik, saya tunggu kawan kapan sampai. Sampai di rumah si Gaper. Gaper. Keluar lu. Ngapain keluar becek-becek? Iya, tuh lu jangan turun di panggung, PA. Iya, turun di panggung mau becek. Keluar lu. Siapa lu? Kawan lu. Kawan gua. Iya. Coba gua tembok. Kembok dah. Per. Ya. Gua. Tukang gendang mah mayu kali mah ya. Kenapa Masa iya gua nyabut golok endat endut endat endutan. Udah baru. Ah, lu so tau lu. Tahu dari mana lu? Lu tanya coba tuh sama si Alif. Si Alif, si Yasin. Alif, tanya si Dodo dah. Do, emang tukang gendang siapa namanya? Alif. Kalau si Yasin apanya? Iya. Iya. Lu sembarangan aja lu. Main bapaknya aja lu. Oh iya. Kalau si Alif, atuh bukan nyeglak kan kagak bobokong gua, atuh gua nyabak garam dia. Gua kaget kan gua apaan meledak tadi. Garamnya nyep nih anak kerjadah kali mah. Itu bocah ngagetin jagoan. Dia lagi senang ngeliat lu. Oh, dia lagi seneng nih. Iya, kata dia itu si Arjun ganteng amat itu. Waduh. Iya, kayak film Flora dan Fauna. Eh, film apa? Flora dan Fauna. Iya, gua jadi monyetnya. Jalan. Jalan kali. Jun, Iya. lu kan kawan gua, Jun. Iya, gua kawan lu. Kenapa emang kalau gua kawan? Si bocah dari tadi ngipin begitu lagi, gua kagetan mulu. Apa emang kalau gua kawan lu? Biasanya kan lu kalau datang ke rumah tangga gua bawa kopi, bawa rokok. Kok ini mah tiba-tiba kapelan yang datang? Emang gua mau dagang, bawain kopi, bawain rokok gua dulu. Pinternya anak rem dadah kali mah. Iya, sebentar lagi kawin sih sama tukang bakso nih. Ngapain gua kawin sama tukang bakso? Ya, kemarin orang mertua lu ngomong sama gua. Ngomong apa sama lu? Sini Per. Katanya lu main lenong di Sinar Terang sama si Rapi. Lah iya kawan saya. Bilangin. Oh si Arjun ya. Apa lu si Rapi? Si Rapi mah tukang. Oh iya si Rapi mah no. Ya, orang begini, orang giginya besi ini mah. Itu rapi giginya. Iya Rapi giginya. Itu Rapi giginya itu. Ganteng lu hari ini biru-biru lu. Iya gua anteng. Peci biru, kemeja biru lu. Mau kemana emang lu? Ini Tangerang. Gua kagak katanget gua Jun. Gua kagak katanget sama dia. Lu nggak kata-kata sama Kagak. Sini Per mampir ke rumah aku kata dia. dia. Oh, aku. Ngomongnya pakai aku. Aku. Iya kayak orang pulau aja. Bahasa baku amat lu. Asal Emang ada apa? Ini ada kampak sama belukeng katanya begitu. matiin kali. John, Iya. omong punya omong. Iya. Kita punya kawan. Iya. Satu lagi, Betul. jangan anggap saudara, anggap aja kita kawan. Tukang jalan bertiga Iya. yang disebut Mat Ceplek. Iya. Kita jangan lama. Maksud lu? Kita samper Mat Ceplek. Iya. Apabila kita udah sampai ke rumah Mat Ceplek, nah di situ kita kompor mie. Kompromi, PA. Gila rendah. Kompromi. Iya yang diskusi apa namanya? Kompromi. Kompromi. Lu mau ditanya si Dodo bener gak? Enggak, gua nggak nanya sama si Dodo. Apa? Masih si Alif bapaknya. Yasin makanya. Ya, ayo kita berangkat ke rumah Mat Ceplek sekarang. Oh, hari ini kita berangkat. Iya. Ayo dah. Ayo, Lu iringin gua. lu jalan duluan. Iya. Gua mentar naik eretan. Ah, baik, saya samper Mat Ceplek. Apa kabar? Gua jalan kayak apa tahu? Lu nggak tahu penderitaan gua. Untung motor gua kagak mati, banjir. Gua mau ngider ke sono gua bingung. Liatin gua mata pelotot-pelotot. Dia baru mualaf. Mualaf, Iya, penceramah. mualaf. Oh, mualaf. Banyak, Dok. Kodok tingkroek aja. Iya. Kodok kalau gua pikir bingung, Dok. Gua ke jawara jagoan mat ceplek. Lah, masa gua kena dilalaga sama kodok? Lah. Bunyinya begini, Dok. Iya. Cetek, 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 cetek. Iya. Lah kan bunyi kodok kayak begitu, Dok. Cetek, cetek, cetek. Cetek kata dia. Iya. Lah, gua percaya sama kodok. Woi, pas begitu gua samperin itu sungai segini, Dok, seleher. Lah kata gua lu kecil-kecil berani lu. Kodoknya mau kecil, Dok. Iya. Kayak jempol. Iya. Buset, tenggorokannya gede. Oh, cetek, cetek, cetek. Oh, cetek, cetek, cetek. Kan PA itu kodok, Dok. Udah begitu gua dilelaga lagi, Dok. Iya. Gua kira kali perawan kencing. Wah. Habis dilelaga kodok gua ke sumur. Iya. Cucian dah gua pada basah. Benar. Iya. Pas begitu gua cucian gua kira perawan kencing, suaranya broek. Broek. Kapan emang begitu kencingnya? Lah tahu gua belum kedenger sih perawan kencing kayak bagaimana. Suaranya broek. Broek. Buset deh. Baru gua samperin, Dok, bukannya perawan. Iya. Buset. Nenek-nenek lagi kencing. Nenek-nenek suaranya begitu, Dok, ya kencingnya ya. Tuh, si PJ tertawa. Broek. Broek. Iya, kalau gue inget kencing begitu tuh inget tetangga gue anak kampung baru. Emang kalau gadis kencingnya bagaimana? Kalau gadis mah besuit sedikit agak ses. Siur. Emang pernah ngeliat? Tanya tuh. Tuh tanya, Bang. Tuh. Perlu, Dok. Iya, Pak. Kita hampir kepleset tadi di situ, samperin dulu. Buat ayah Hasan. Iya. Adon, adon. Iya, Dok. Mesennya mau rapi kawan kita, Dok. Ini katanya duit lumayan, Dok. 20, 90, 120, 130, 140, Dok. Ada ceban lumayan. Gede ya? Ceban. Iya gede. Gede kentut. Gede bohongnya. Kata dia nih duit, katanya plek. Buat apa nih besok hari Senin? Lah, hari Senin gue buat apa kata gue? Lah, gue mau nggak punya apa-apa hari Senin. Lah, utang apa gue? Lah, yang utang sama bini gue sekolah mulu. Au, Dok, bini lagi kecil mau nggak sekolah, udah gede dia sekolah mulu. Malah sekolah bukunya kecil lagi, Dok. Tahu sekolah apa itu pakai berjanji sih. Iya, pada kumpul. Ya, yang namanya Mat Ceplek. Guyon humor sudah pekerjaan dari Mat Ceplek. Ini hari, sebelum tunggu pendekawan, mokir pendapat kedor bumi, lempar kepelan bagaimana mesti. Iya. Lumayan dok, licin-licin juga. Baik nih hari. Tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai kemana atuh lu jalan yang bener, Ajun? Gua jalan bener. Ye, si Gaper, gua kamparin lu. Lu jago jalan jangan kayak bebek mau ngerem-rem jadah kali ini. Apa lu bebek ngerem lu? Malu no, di depan ada lurah no, lurah dari. Oh, kalau dari Lurah dari pada jaro etok no ngeliatin lu aja. Kalau jalan jago yang bener. Lah gua bener tadi jalan. Jalan begitu kayak orang mau banyak utang. Nih jalan sama gua contoh nih. Coba. Liatin. Gua liatin. Nih, seandainya gua dari belakang nih, Ya, gua mau keluar. Lu ngeliatin ke sono. Gua ngeliatin ke sono. Liatin nih. Ya. Wah, yang kayak begini nih. Udah lu mah besok jangan pakai baju jago, celana jago dah lu. Ganti lu, pakai dress lu sekalian lu. Lu jalannya begitu kayak gua liatin tuh jalannya. Ini aki-aki udah tua, geblek nih. Itu jalan gua begitu. Bego jalan begitu mah. Ulangin lagi. Ulangin coba. Begini lihat ini. Iya, gua liatin. Dari mana gua? Dari sono. Tadi dari mari. Dari sono terus ke mana? Dari sono. Lu ke sono lu sekalian lu pulang lu. Ngapain ngambil panjer gua? Gua dari sono nih. Iya, dari sono. PA nih nih aki-aki satu nih. Ikat. Iya. Ikat dah tuh. Lo ikat sama lo. Jalan jago mau begini jalannya. Siap, gerak. La ilah. Begitu jalan jago mah. Jun jangan Jun, jangan. Sampai nih rumah si Ceplek. Mana? Iya. Ini rumah si Ceplek. Ceplek. Coba lu intip orangnya ada enggak? Orangnya ada enggak lu intip dulu. Ngapain lu? Gua ketok langsung palanya sama gua. Enggak takutnya gua ngeliat tadi ada di rumah sakit Bun dia. Ngapain di rumah sakit pun? Itu lagi bobore tangannya. Coba lu intip. Lu, sono dah. Gua belah sono ya. Ya, udah sono dah. Keluar. Lu tumbuk ke bokongnya. Gua ketok sama gua. Ngapain ditumbuk? Lek. Ceplek. Sampai gua. Kawan lu. Iya. Apaan lu? Lu dari kemarin lu. Apaan dari kemarin lu? Lu ngadu kalah mulu. Atau emang begitu bagaimana ceritanya lu? Atau mau saya sekali gua lemparin ke depan. Aus gua PA, aus. Aus. Nih, sekarang giliran lu dah. Siapa? Lu. Nya gua kamparin ntar juga. Gua mau salaman aja lah. Apaan salaman lu? Hmm. Gua bacok lu ngomong Emang, salaman emang lu. kenapa kamu salaman? Hah? Beda. Kita jagoan. Beda salam kita pukul. Oh begitu. Iya, Kalau salaman jagoan dipukul. dipukul. Oh, kalau salaman kiai, Salaman kiai mah saliman dia biasa. oh si Saliman. Si Saliman, Saliman, Salim nih PA, Salim, Salim. Oh, Salim. Eh gantian lu yang coba nih. Ya udah. Gua mau tes sama gua. Le. Ya. Gue pengen ketemu sama lo. Langsung sama gua kasih duit. Iya. Keluar dulu bentar. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Apa lu ngadu lu? Ketawa lu. Lu, kemana aja baru datang lu? Tak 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 tak. Ngapa gecek-gecek lu? Tak tak tak. Ini yang begini kalau jadi-jadian yang begini. Siapa? Oh, ketek mah PA. Si Alip. Si Alip apa si Yasin? John, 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 John. Sini John. Kasih air dulu nih. Silakan nih kalau nggak dikasih air nih. Dari mana aja lu mau ngap-ngapan begini lu? Tawa lagi lu. Urusan. Urusan apa lu? Sini lu. Urusan dari bulan Rejab nggak beres-beres nih anak. Dari mana lu? Sampai depan bawa tas lu. Hah? Dari mana lu? Ngomong, ngomong. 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 Mampus lu. Ngomong. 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 Lepet, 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 lepet. Aduh, dari mana ngomong? Waduh, nyanyi. Woi, bukan waktunya nyanyi. Nangis. Bego nih gua bangka nih. Sini lu. Aturan jadi berdua jadi bertiga gua. Dirubah-rubah lu ceritanya. Ya Allah, ini kecobaan anak yang baik, kumis kayak peteng diomelin sama anak kecil. No, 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 lu bersawer no ya. Mana? No. Ya Orang kegaruk bool. Mau disawer. Bool. Dulu lu uyuhan lo. Gua dari sono ngejar target. Target apa lu? Lalu lu datang ke rumah gua pakai dikusruk-kusrukin. Aduh, dari mana aja lu? Ini gua udah datang, John. Ya Allah. Datang cuma bikin cabang doang. Orang gua terburu-buru. Dandan yang bener. Ini gua udah bener pakai iketan. Oh, lihat temen lu berisik no. Tanggepin aja satu-satu lu. Lo tangkepin sono. Gua suruh nangkepin kodok. Nongkrong sama gua lu. Ini sekarang begini gua mau tanya. Noh, lo, mat player sini. Woi, gaper, bego. Hah? Gaper. Apa lu nyebut tadi lu? Gua singkat mat player sini sih. Gaper. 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 Hah? Udah Jun. Hah? Udah. Mau gua cabokin lu? Mulut lu bau. Kedengarannya tadi manggil gua apa? Bukan ada L-nya bukan. Iya, itu begitu. Apa? Apa coba lu? Enggak, gua sebut. Tadi kan gua manggil dia. Player. Itu player. Ya. Mati. Jangan. Mati. Mati. Per. Jun. Ini begini gua tanya. Ya. Kedatangan lu. Lu tahu kan? Apa itu? Yang namanya gua nunggu lu. Gua dari tadi gua nunggu-nunggu lu. Iya kan beneran dah. Kita masing-masing pada sehat. Coba. Gua dengerin dulu apa lu. Bicara di depan gua. Iya. Lu tahu kan? Pekerjaan kita sekarang udah enggak. Yang namanya di pasar. Apa itu? Udah enggak ngereman. Ngapain? Lah kita bergaul sama yang pesta. Sama Bapak Lurah Mudarib. Ya. Hah? Banyak lahan-lahan yang kosong. Hah? Yang bos mau pada cari. Kita kan sekarang galok kerjaan kita. Nah, lu inget nggak? Waktu dulu kita di Rengas Dengklok. Kita nyalok. Berapa hasil kita yang kita dapat? Tapi mana hasilnya? Mana buktinya buat kita? Sampai Ali Jaya begitu tega sama kita. Nah, itu dia. Sebenarnya gua kalau ibarat sakit hati masih sakit hati. Itu. Sebab ada ucap paribasa mengatakan manusia sakit bukan karena dipukul. Betul. Dari omongan juga bisa Nah. sakit hati. Bukan begitu. Nah, berhubung lu udah bicara, yang namanya dulu bekas calo bakawan sama Ali Jaya, lu tahu sendiri. Boleh dikatakan kita berbagi kagak rata. Kita 1 juta, dia 5 juta. Itu. Kita 5 juta, dia 10 juta. Coba, pada lihat apa Makanya Ali Jaya itu nggak adil. Berapa puluhan hektar Ya. di bagian Rengas Dengklok karena ulah kita bertiga. Nah. Hah? Dia nggak kenal bos sampai kita yang kenalin bos. Nah, boleh kita. Tapi hasilnya mana? Hah? Dimakan begitu saja dengan Ali Jaya. Iya. Makanya gua punya taktik. Nah, apa taktik? Taktik gua lu nggak tahu mungkin. Apa itu? Hah, makanya lu dengerin. Ya, gua dengerin sama gua. Taktik gua ibarat gua nangkap ikan di dalam air, airnya jangan sampai butek. Lu tahu kan? Adek gua. Politik mah di mana-mana gak jahat. Itu. Jadi politik. Politik. Terus? Lu tahu kan adek gua? Ya, tahu. Si Lola. Lola. Cantiknya luar biasa. Cantik dia mah. Tahu gua. Ya, terus? Makanya gua jodohin sama Ali Jaya. Sama Ali Jaya. Ali Jaya. Supaya hartanya habis sama adek gua. Sama adek lu. Sebab yang namanya gua dukun mana yang gua nggak kenal. Kuburan mana yang nggak pernah gua tapain. Iya. Gunung mana yang gua nggak pernah taikin. Dukun mana yang belum Tuh, gua gua nanya sama lu. Ya, Iya, gua juga belum tahu. Gua jodohin adek gua sama Ali Jaya. Iya. Menyan, gua kasih supaya Ali Jaya itu nurut. Nurut sama. Sebenarnya Ali Jaya punya istri, Oh, punya bini. punya bini. Jadi adek gua dipakai bini yang muda. Astaga, tenaga kami rambutan Bekasi Jelambar. Nah, lu. Itu. Jadi Ali Jaya dasarnya punya bini. Punya bini. Jadi kawin lagi sama adek lu. Gua kawinin tuh adek gua. Kawin sama adek lu juga dengan cara politik. Itu. Supaya harta bendanya ditekel sama adek lu. Bener. Ah! Udah op. Tekep John, John. Hawanya udah nyampe kemarin. Nah, maka dari itu kita jangan lama. Iya. Menyan udah gua kasih supaya lakinya nurut tuh Ali Sampai Jaya. pemakai. Jape pemakai udah gua kasih. dikasih ke adek lu. Udah gua serahin ke semua ke si Biar Lola. Ali Jaya nurut sama adek lu. Biar Ali Jadi Jaya malam nurut. ini rencananya kita datang. Berangkat, kita datengin. Tanya yang sebenarnya adek gua. Iya. Ini urusan gua. Lu liatin aja di belakang. Ayo, kita berangkat. Baik, nyari. Berangkat. Keras jengklok, tengok. Adek kandung yang bernama Lola. Berangkat. Dur pecong. Bawa peluru 12 kantong. Lu maju ke potong. Bangkainya rakyat yang gotong. Si Kilap jago anak Bekasi Gili Bedah. Ih. Jagoan. Ngan sekarang gua jadi keamanan di rumahnya Sedager Ali Jaya. Centeng. Lu tahu orang jadi centeng? Ada enak, ada nggak kagak enak. Enaknya waktu terima gaji tanggal 1. Hitung duit, cepret, cepret. Nggak enaknya kalau datang tamu di tengah malam. Resiko itu mah. Kalau gua pikir ya, hidup gua sekarang ini lagi keadaan mandarita. Bini mampus. Mati bini gua. Mertua modar. Dicaplok kodok kali mertua. Ya siapa namanya mertua? Mertua gua? Iya. Nenek Pecek. Tukang opak dia. Kang Opak juga kaya. Oh, kaya. Bandanya di wetan sebau, Sebau, di kulon sebau, sebau di tengah-tengah. ambreng-ambrengan. Bayi jaga mati galak mertua sama gua. Itu bini mati lah. Mati bini gua. Bini yang namanya siapa? Namanya? Iya. Namanya si Boni. Si Boni. Si Boni bukan bini si Hasan. Kelupaan gua, San. Maaf lu. Cakep bini gua. Begitu gua pulang adu ayam nangis nubruk di kaki gua. Aja. Nangis dia tuh. Iya, Bang, orang-orang pada dapat karcis dari Palura, saya kagak. Ini nangisnya bagaimana tadi? Aja. Oh, begitu ya. Kenapa lo? Orang-orang pada dapat kompor yang 3 kilo ayam enggak, serepet gua cabut golok. Emosi. Lah gua jagoan. Benar, benar. Iya pun kelapa aja gua cabut. Oh, kelapa yang Jagoan gua. Iya pun kelapa yang tinggi gede begitu kecabut. Bukan yang kecil dekat sumur. Santet ya rupanya. Kenapa lo? Nggak lagi tuh RT liwat. Gede tinggi orangnya gua pelototin tuh RT keringetnya kayak jagung. Takut sama gua. Iya kan. Macan aja cium tangan sama gua. Waduh, macan cium tangan. Macan cium tangan sama gua. Nggak takut dicakar itu. Ya kagak, orang macannya di almenak. Atau Kayak gitu juga ya. iya. Begitu dapat karcis 2 dari RT. Iya. Yang satu gua kantongin, yang satu gua kasih bini gua. Begitu dikasih bini gua berebut aja lari ke kecamatan. Maksudnya. Iya, pakai celana, pakai kain doang diselendokin. Iya. Nggak pakai celana dalam lagi. Wah. Begitu naik, nyampe di kecamatan. Ya, itu truk belum diturunin kompor yang 3 kilo. Iya. Naik sendiri dia. Waktu Bini jagoan. Iya. Begitu naik meleset jatuh ke dabuk aja. Jatuh. Jatuhnya celentang lagi. Jatuh. Nggak lama lagi gendul yang 3 kilo jatuh. Oh, ketimpa. Ketimpa tete bini gua. Ayo. Waduh. Ngoncrot dong. Ngoncrot. Waduh, mati. Iya, udah kakinya pedok mah iya gua lihat, tapi ada yang pakai ingetan siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Iya. Sengok, sengok. Mulut gua pelebar. Kayak gitu juga apa punya anak satu. Oh, punya anak ya. Iya. Perempuan lah. Perempuan. Udah gede. Udah gede 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng nih. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu ke jarak aja keder lu. Iya. Waduh. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ambil S3. Enggak, dagang es. Cakep anak gua. Itu ngomong-ngomong namanya siapa itu? Anak gua? Iya. Itu anak ya. Iya. Waktu emaknya bunting 9 bulan, Iya. demen sama Eming. Oh, iya. Jadi begitu dia keluar gua namain si Anggora. Waduh. Anggora, waduh, benar. Anggora. Anggora. Si Anggora bener ya. Cakep anak gua doya. Waduh. Waduh, siapa dulu bapaknya? Waduh. Kemarin ada yang demenin jaro bekas. Oh, yang udah nggak jadi jaro lagi. Enggak, jaronya udah pada rontok. Jaro timun. Udah jangan nangis, emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi sama orang Tenggulun. Tuh, benar tuh. Emang bapak masih laku? Dah, bapak menong kayak emas 24 karat. Benar, Neng. Asal dipilih-pilih kan dibeli aja. Dibeli aja. Jangan nangis, jangan. Udah masak belum lo? Emang, Mbak? Ya. Mau masak apaan, Mbak? Anak gua pantatnya nurunin ke emaknya. Emang kalau lahir pantatnya monyong gua matiin ya anak. Oh, pantatnya monyong dimatiin? Iya, kalau pantatnya tepos gua matiin. Oh, iya. Bagus monyong ya? Bagus monyong. Waduh. Bagus, Pak, ya, bagus, Pak. Emang kenapa bisa begitu? Kata Bapak Kolot, tong kilap kalau punya anak pantatnya tepos, lu matiin. Kenapa itu? Sebab kata dia itu anak nanti kalau udah gedenya kayak bebek, suka nelor di jalanan. Oh, pelecehan ya. Lo kan bebek disamain sama perempuan. Jadi kalau kata dia pantatnya turun sering nelor di jalanan. Ya ada bebek ya kali sialan. Kalau pantatnya monyong enggak, Pak? Enggak, Nong. Bagus pantat lu monyong. Ah. Ah, kenapa? Bapak. Ah, kenapa? Bapak. Ya kata mau gua torek kalian. Ya. Kenapa? Kenapa sih namanya Anggora, Pak? Nama lu Anggora. Kenapa? Anggora itu bagus, lu tahu? Anggora itu bagus, banyak bulunya. Itu kucing, Pak. Ya, tapi kucing banyak bulunya, Nong. Bulunya banyak, Pak. Banyak. Tapi emang nggak ada bulunya, Pak. Ayo. Apa kata dia? Anak gua katanya nggak ada bulunya. Gua pengen teg-tegan rencana. Udah jembak begitu. Wah, orang kaya sampai pada bolong. Jadi nggak ada bulunya, Nong. Belum punya. Oke, Baba lihat. Kasih nih, kasih lihat. Pak. Iya, Nong. Orang ditanyain guru, Bapak. Kenapa ditanyain guru? Kenapa? Berantem lo sama temen lo? Orang ditagih bayaran. Bayaran? Masa iya anak jagoan bayaran? Lah, bayaran. Nggak ada ngerubuh-rubuhin sekolahnya. Lurah aja anak bayaran. Emang? Iya. Emang bayaran, Nong? Iya, Pak. Udah berapa bulan, Nong? 3 bulan, Pak. Guru lu laki perempuan? Perempuan, Pak. Bilangin sama guru, Bu, nanti bulan 2 dibayar. Tuh, tenang, Neng, bulan 2, Neng. Bulan 2 dibayar. Bulan 2, Pak. Januari, Februari. Bulan 2. Ya bener itu. Bulan 2 mah Januari, Februari. Februari bener. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ntar kalau bulan udah berderek 2 biji. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Kali ini gua kodok juga nggak ada. Kenapa? Pak. Hah? Kamu boleh kerja nggak, Pak? Kerja di mana lo? Kamu diajak jadi biduan, Pak. Nah, bener tuh. Suruh jadi biduan? Wih, najis. Lah, emang kenapa? Enggak demen gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Apaan duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan dia nyawer sendalnya sebelah lain. Masih diambil aja. Tetangga gua noh gara-gara demen sama biduan. Bebeknya 600 habis. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya. Berantem pagar apa pada jeblak. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Nah, ini pas nih. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Pak? Lain, kalau biduan menyang soek mulut atas. Yang ini, Pak. Iya. Kalau dongdot, Pak? Kalau dongdot lu rasain aja, apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan lu. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Ya gua juga bingung begitu gua colek kenapa lu kata dia ngeunah. Enggak tahu orang peloncok. Jadi nggak boleh, Pak? Nggak boleh. Pak. Hah? Kalau begitu, Nong sekolahnya lanjut ke pesantren aja, Pak. Nah, ini gede hati gua dah. Ada gua mau belajar ngaji. Lu maunya pesantren kalong apa pesantren yang mondok bulanan, Nong? Yang mondok kagak pulang-pulang apa, Pak? Oh, itu namanya mondok bulanan. Ya. Kalau pesantren kalong mah ya pergi beduk isap, ntar pulangnya jam 9, jam 10. Kadang-kadang pulang pagi. Ada, Pak? Ada. Yang nggak pulang-pulang, Pak? Oh, di mana ada pesantren yang bagus? Banyak. Gili-miring itu, Gili-miring. Oh, di mana lagi yang bagus? Sungai Tahang. Yang bagus lagi di mana? Cengin Kalijodo tuh. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya. Jangan-jangan, dong. Itu bukan pesantren. Bukan, Pak. Itu tempat orang dandanin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Yang bunyinya tok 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 gitu, Pak. Iya. Pengalaman juga ya. Pengalaman, sebab anak gua di season ketiga. Lu belajarin. Ini saya. Astagfirullah. Bapak. Pinteran anak sama marenjada. Belamari, belajar. Iya, Pak. Belamari. Lah, perempuan ajarin pukul. Siapa tahu dia main ke Tanjung Pasir digoda sama anak-anak pang. Aduh, anak apa? Pang. Sekali lagi. Pang. Iya, yang motor Vespanya ditaruh segala atap, botol aqua. Gua lagi lewat di kerajaan sama dia krepek. Gua pengen cengklong. Cengklak, Pak. Iya, kaget gua. Belajar coba Bapak lihat. Iya, Pak. Lihat ini jurus Bapak. Iya, Pak. Ini Bapak. Iya, Bapak. Gua bukan pacar lu, jangan diketawain. Lihat, Bapak nang jalan jurus 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makan ya, Bapak? Gurih tuh. Gurih uduk ada daun salamnya. Oh, dimakan nggak tuh? Enggak, dia makan daun salam orang PA. Terus, coba Bapak lihat. Iya, Pak. Hati gua pedet aja. Gila, mana? Ngentiknya ini menjadi korban perasaan. Aduh. Dasar emaknya dong. Waduh. Jangan begitu. Nggak boleh, Pak. Jurus nggak boleh dibawa ngentit. Oh. Sewajarnya. Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya jangan dibawa. Apabila ada tempo-tempo itu boleh dipakai. Begitu, Pak. Ah, atas boleh, bawah boleh. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Ayo. Diam. Jangan bergerak. Jangan bergerak. Gua gerak, gua tuntun ke anak. Anak tangannya melempeng ini pada keriting telunjuknya. Malu sih bedongnya pakai keraras lagi kecil. Bedong anak pakai bujur jadi lempeng tangan. Bapak boleh pegang tangan lu, no? Boleh kali. Atau Bapak jadi panjak, di mana senangnya? Di dalam nggak boleh pegang, di luar nggak boleh pegang. Boleh kali. Boleh kali. Boleh kali, nong. Boleh kali. Masa iya jagoan nangis? Boleh, nong? Oh, di sini. Ketek lu bau salak. Ini anak kondangan ngantongin salak kamu. Masa iya biduan kondangan ngantongin salak? Mana kere mana? Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang berbahaya. Bagaimana kalau bapak lebarin umpama kecabak? Lebarin aja, Bang. Oh, lebar. Ini. 1, 2, 3 ya. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Gila ada kampret kebakar di situ. Mungkin di situ ada sarangnya. Waktu dia perang sama pahlawan dari Gua Selaro, ngumpet di situ ditembak. Udah masuk ke situ udah nggak bisa keluar. Aman dah tuh. Aman. Balik. Wah. Anggora. Ya, Pak. Bapak sekarang jadi keamanan di rumah Saudagar Alijaya. Bapak kerja. Ya. Nanti kalau bapak gajian, bapak beli motor. Motor apa, Pak? Pantatnya gede. Motor pantatnya gede. Terus? Motor memek. Motor apa? Memek. Ih, Salah, Bapak. Ya, yang pantatnya gede aja setangnya bisa baca koran. Nmax. Ya itu bapak nggak sekolah pendek. Ayo. Atau mendingan sepeda listrik, Pak. Waduh, udah turunnya dong. Baru nyampe Rawayan udah habis. Udah bapak berangkat ya dong. Pak, Hah? mau pakai duit jajan, Pak. Kemarin bapak udah kasih 20. Udah habis, Pak. Anak boros nih kayak makolotnya. Makolotnya udah di pangkalan begitu. Siapa? Tuh, orang tua mah kasihan. Mah. Gua kalau nggak sayang sama anak udah kawin lagi. Bapak! Ini duit apaan, Bapak? Itu 50. Nggak lihat lu gambar perjuangan kita. Iya, 50, Pak. Ah, Ini laku nggak, Pak? laku jajannya yang 2000-an. Apa tuh? Itu roti hangat 2000-an baru gue pegang mah dingin. Roti hangat berisik ngomong ribuan. Roti hangat 2000-an. Dipegang mah dingin. Alah. Kehujanan kali, Pak. Kali. Nah, masuk. Ya, Bandung masuk, Pak. Ya, bye-bye lo. Kemarin anak gue ini ada yang mau. Iya. Tapi gue nggak kasih. Kenapa emang? Yang mau orangnya bawa sepeda. Masa ya anak jagoan ngelancong bawa sepeda. Rumah gue kunci, takut anak gue ngayam. Bener kunci-kunci. Keceper. Jauh amat. Kunci dikepet. Buat Abang Ami, yang punya peluncur. Jadi nyaritain jadi hati ditambah datang entah benar ku diubar adalah yang ku rindu nyari nyari. Hajat sekeluarga ditambah. Entah barang ku diubar. Aduh alaya kuring tulungan. Cukup lalaki julali. Roba rasa sakiang aing. Moal beunang diurang-urang. Aduh alaya kuring tulungan. Nyari-nyari teuing moal beunang diubar. Mumpung kesimpulan bae ge penasaran. Ora keneh mumpung urang talak tilu sekalian. Nyari-nyari teuing nyeri hate bangule ditambah rasa. Entah barang ku diubaran. Aduh alaya kuring tulungan. Reuk sungkul lalaki julali. Loba rasa sakiang aing. Moal beunang diurang-urang. Aduh alaya. Enggak. Enggak ada. Manjak mah sial. Asal manjak kedinginan aja pada tidur. Pada semangat. Nah lu, dengerin di belakang no, kayak disco. Berisik. Sial. Apalagi tukang ngambang. Nongkel nong. Ucing-ucingan. Ini ucing mata lu soek. Banyak giliran ini. Nggak ada tukang kendang, apalagi nih? Apa lu ngeliatin gua lu? Tukang keset jablay ini. Bangsa turunan sial. Apa lu melototin gua? Emang gua temen lu? Patah. Panjang ada yang semengga. Nggak ngeliat nih muka gua nih. Ini. Apanya lu? Apa lagi tukang gambang? Tukang gambang rajin tukang nang nang nong nong nang nang nong nong. Jir, ada. Ayo. Ngopi-ngopi no, makan di belakang berisik tuh kodok no. Sialan. Tuh, mah Bang Usup ini mah. Buat Bang Usup. Derita yang ku alami terasa sedih sekali. Sedang ku berbadan dua, betapa gua. Bocah. Tuh, dari Bang Usup yang punya grup PKLB. Tahu dong PKLB? Yang dari yang punya Yang punya PLKB. Di PLKB. PKLB. Tahu PKLB? PKLB. Ya, PKLB. Singkatan PKLB. Pukul beduk. Pukul beduk. Botak. PKLB sih pukul beduk. PKL pukul. PKL pukul. Beduk. Beduk. Jadi PKLB pukul beduk. Orang mau maghrib. Kita ucapin banyak terima kasih. Apa orang gila ini mah? Kata gue orang rawayan. Enak mau diem nih, giginya metik juga. Air no di belakang banyak no. Kita ucapin banyak terima kasih ya do ya. Mudah-mudahan Bang Usup rezekinya bertambah. Iya, dipanjangkan umurnya. Iya, disehatkan badannya. Alhamdulillah, wasyukurillah kantongnya terus. Nih yang pesta bapak apa namanya dok? Bapak RW tak RT? Ah. Bapak RW. Oh, Pak RW. Waduh. Atau lu jidang gak tahu mulu. Si anak asal ngeliat muka gua ketawa, kata dia muka gua permen karet. Iya. Ini. Lucu dia. Lucu kenapa, Dok? Iya mukanya. Muka siapa? Itu. Dah, gua mau Bijay, gua mau joget nanti. Ngapain nih pencet-pencet? Panjang bener ya. Masih ngopi jai. Kayak jablay kecepet papan gua. Sore. Oh iya dok. Yang pesta bapak apa dok namanya? Bapak RW apa? RW. Iya. Terima kasih Bapak Jarok Ketok. Terima kasih Bapak RW. Ya. Yang benar dong. Iya. Ya, makasih Pak RW. Iya. Ya. Ya mana lu? Ini yang pesta. Yang pesta. Ya. Ya, Mbak. Ini yang pesta yang ngundang kita kemari. Nggak ngundang di, iya, nggak ngundang gua ya. Emang gua mah belum kondangan sih. Bapak RW ketok. Ribet namanya. Enggak sih. Hah? Enggak. Enggak. Iya. Iya namanya. Bapak RW Betik. Mending Bapak RW betok sekalian. Bapak RW ketok. Kita ucapin deh ya. Mudah-mudahan hajatnya barokah, dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya doh ya. Kita berdoa bareng-bareng, sehat selalu. Nih kayak dia nih, ini orang mana nih dok? Di mukanya beda. Ini kayak orang Sulawesi yang ngomong, hai kemari sebentar. Ada besi merayap. Kata gua apa besi merayap? Nggak taunya dok kereta jalan. Itu orang Ambon. Ya. Orang Ambon. Maluku. Maluku itu. Tadi dia ngomong aja sama gua. Buru kemari sebentar kemari. Ada apa? Kemari sebentar. Ada apa? Ada air turun. Kata gua apa air turun? Hujan no hujan. Ini dia. Masa iya orang apa punya ketawa cakar mati lu. Ye, itu kayak orang sana itu dah kayak begitu ngomongnya. Orang mah kata lu tadi. Hah? Orang Ambon. Iya, iya. Iya. Ya yang ngomongnya pakai horas bang nggak punya beras ngejual gabah. Itu orang Medan. Orang Medan itu, bagaimana pula kau gitu? Kau iya, kita apa rupanya dia? Iya ini horas bah ini yang nggak punya beras ngejual gabah ini. Gua lagi bingung sebenarnya mah dok. Bingung kenapa? Kata anak zaman sekarang mah pikiran gua lagi galau dok. Iya galau. Gua lagi emosi aja dok. Emang kenapa? Tadi aja kesini gua mau ribut di jalanan. Gimana? Nah di sana nah. Di Tanjung Burung. Ya, Tanjung Burung dok. Kali Baru. Kali Baru. Iya, iya. Macet total dok. Oh, biasa itu Iya, mah. gua maju enggak, mundur enggak. Iya. Bagaimana gua kagak emosi? Begitu gua macet, Iya, iya. di depan gua lewat tukang roti. Gua tanya sama tukang roti, Iya, iya. ada apa ini bang? Kata gua. Iya, iya. Kata dia tuh ada keju, ada coklat, ada nanas. Coba, bagaimana gua kagak sewot coba? Lu sewot. Sewot gua sama tukang roti, gua nanya macet ditawarin keju sama coklat sama nanas. Lu nanya itu siapa? Sama tukang roti. Lah benar itu. Bener lu, Tukang roti. tukang roti. Lu nanya gimana? Ya bang, ada apa ini? Ada coklat. Ada coklat. keju, ada nanas. Dia jualannya roti, ada coklat, isinya keju, nanas. Benar dia. Ya gua geblek lagi ya. Salah lu itu nanyanya. Iya, gua kenapa nanya sama tukang roti? Nanya sama tukang somai. Nanya tukang somai. Iya. Bang, ada apa itu? Tinggal pare doang. Pahit botak. Si Pijak kata lu renjara gua garuk mati lu. Waduh, tuh makanya gua emosi, Dok. Iya, iya. Nih emosinya gua, emang gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Nih gua mau curhat, Dok, sama lu. Sebetulnya gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya lama gua kerja di rumahnya Bapak Ali Jaya. Oh, kerja. Gua kerja, Dok. Gua kerja dengan Bapak Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih, dulu mah dia, Dok. Pak Ali Jaya. Ini Pak Ali Jaya nih, sebelum jadi orang kaya, Pak Ali Jaya. ya Pak Ali Jaya nih, hidupnya miskin, Dok. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya, makanya, Dok. Pak Ali Jaya. Ini Pak Ali Jaya nih, kalau gua pikir-pikir, Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih, sekarang hidupnya udah mewah. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya, begitu hidupnya udah mewah. Pak Ali Jaya. Nih Pak Ali botak nih. Pak Ali Jaya botak. Nih yang botak mah pala lu nih. Ini lagi mau kemana? Iya, beli sono nggak ada orang yang banyak PA nih. Nah, apa lu? Tuh makanya, Dok. Iya, iya. Begitu kehidupannya udah kaya sekarang, Dok. Pak Ali Jaya. Iya, Pak Ali Jaya nih, menikah lagi, Dok. Pak Ali Jaya. Iya, Pak Ali Jaya. Oh, Tuh yang bikin gua kesel, Dok. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Nih bininya yang sekarang nih, Dok. Ini Pak Ali Nih, Jaya. Pak Ali Jaya nih. Yang muda nih. Pak Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya nih. Sopannya enggak sopannya jubilah, Dok. Pak Ali Ya, Jaya. Pak Ali Jaya. Kalau gua pikir-pikir, Pak Ali Jaya. nih Pak Ali botak nih. Sewot. Bukan sewot, jengkel gua. Dok, Iya, iya. dulu mah gua hidup di sini senang, Dok. Walaupun dia orang nggak punya apa yang gua ikutin itu gua senang sekarang mah, Dok. Aduh, Iya. tersiksa, Dok, gua, Dok. Kenapa tersiksa? Karena apa, Dok? Bininya yang muda, Dok, rewelnya ujubillah. Kalau ngomel, Dok, sama gua nggak ada harganya. Padahal mah, Dok, nih di kampung gua dihargain, Dok. Di sini aja gua jadi pembantu. Di kampung gua mah gua disebutnya Raden Mustafa. Kalau Pali silakan Pali. Oh iya Pali silakan ya. Ini Pali Jaya. Oh iya ini Pali Jaya rada keblek nih mana? Iya tulisnya suruntulan aja lu. Sial kali orang lagi kompromi lu rebutan apa lu? Banyak mah rada PA. Apaan? Oh Pali Jaya. Pali Jaya. Aus kata gua mah di belakang banyak. Tadi noh. Iya PA Pali Jaya. Tadi mana biduan pada kencing atuh banjir semua. Di suara kodok tuh sama kencing biduan. Aduh, atuh kele suara kodok kencing biduan mah suaranya beli serem. Kodok segitu banyaknya, itu kencing biduan kalah kodok. Suaranya buset, biduan kalau kencing bus bus. Gue kaget si kodok pada diem semua. Waduh, kata gua biduan ini kencingnya bagus, bus bus. Sial tuh biduan. Begitu gua lihat tuh, aduh pantatnya tuh biru sebelah, coklat sebelah. Kata gua nih biduan. Tidak ada, gua sampai ngiler sih. Di sini juga dong gua mah jadi pembantu. Di kampung gua mah dong gua disebutnya Raden Mustafa. Lu tahu artinya Raden Mustafa? Kalau siang jadi Raden, kalau malam maling kelapa. Ketawa gua injak mati lu. Ya ada gua lagi sewot begini. Bingung gua dok. Namanya gua jadi pembantu di sini. Gua kalau nggak mandang nih bini yang tua, gua udah kabur, gua nggak betah. Tuh, bininya ini yang muda dok. Kalau marah bibirnya lemes, bibir hidup. Nih, bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah, itu bener tuh, pantesan. Pan bener dok. Nah, itu bibir bawah. Di porno aja nih anak nih. Lah. Maksud gua bibir bawah yang ini, bibir atas ini. Kalau atas doang bibir bawah nggak ada namanya. Swing, mau nanya swing. Swing. Kalau ngomong dodi semaunya aja. Saking aja dong gua mandang. Iya. Jadi kalau kagak dah. Awas, bikin lagi cantengan. Nanti atuh daripada centongan mah gua lamot. Apa ini lu karo? Kenal baju sobek aja di rumah sini aja. Kemarin ada rumahnya coklat lagi, coklat lagi. Tuh, temennya manggil-manggil tuh. Enggak. Gua mah nggak takut sama kodok, takut sama suara kencing biduan. Gua nggak sawah. Kencing bos, bos, bos. Ini banjir. Besok rumput kalau mati di gara-gara biduan, kencingnya panas. Mamang, emang apaan? Gua begonggong Cina. Emang lu tadi yang budak di belakang tadi ngata-ngatain saya? Hah? Siapa yang ngatain? Mamang tuh mikir. Siapa yang dipikirin? Terima kasih tinggal di sini. Kalau nggak ada saya udah dikerumunin sama semut, sama nyamuk. Iya, emang gua binatang mati. Aduh, kan siapa yang nggak sakit coba? Ini PRW ketok nih. Tuker habak sama botol aqua. Kenal nasi putih aja di rumah gue lu. Iya sombong, emang di rumah gua nasinya hijau. Ini aja. Ah, Saya kan majikan, harusnya hormat. Bukannya ngata-ngatain saya. Jadi pengen dihormat. Hormatin. Tiba ngehormat hormat. Bentar lagi Agustusan gua tarik pakai tambang. Ayo ben. Maksud saya tunduk. Ada apa ibu? Bukannya begini. Serba salah. Kalau ngomong segala tunduk mending kalau di situ nggak pakai celana. Kalau pakai celana Kenapa? nyangkut pala gua. Sombong bener dok. Waduh. Itu, hei. Itu kenapa kaca spion saya tinggalin kuping? Yeay. Wah, masalah panjang urusannya ini. Masalah panjang nih doyang begini nih. Mana kaca spion? Itu di kuping. Kuping! Masa ya kuping gua ditaruh di motor lu, pengen gua acak-acak motor lu. Jadi orang kaya. Panjang masalahnya. Panjang masalahnya nih. Bengkok lagi. Ini apa ya? Ini yang bengkok mah punya dia nih. Ini kecil juga bengkok nih yang begini nih. Mamang tuh kerja di rumah saya tuh yang benar. Mamang tuh yang gaji saya. Tahu? Siapa yang gaji gua? Saya. Macam-macam. Di situ juga orang kaya nungguin gaji. No, pagi-pagi Pak RW ketok bayar sama lenong di situ juga nungguin gaji. Sombong, siapa yang gak gaji? Apa saya? Mamang, ini adik saya anak saya diganggu pempes. adek dia nih, wah mabok ketubung nih anak nih. Ini adeknya kayak kodok belengtung. Langsungnya. Kan lupa, Mang, lupa. Orang lupa itu kan nggak ingat. Atuh buset. Gue juga nggak nanya. Itu emang kodok banyak di belakang. Di Serman kencing biduan mah kodok. Siap. Aku nggak namakan tapi mirip. Apa kencingnya was os. Papi kemana? Ya, ntar diaduin nih. Suruh dipecat nih kayak begini nih. Nih. Panon halus, irung halus, bibir halus, ditempo digigir digelapane mulut, kana handakal pisan, kalakuan si gajah blay. Waduh. Papi dipanggil jomblo. Oh, nyari untung terus. Kamu apakan istri saya? Mana istri? Bukan istri, es kemong. Orang istri, istri. Ya itu dia saya orang kaya ngomong apa juga udah enak aja. Apanya? Istri saya. Bukan dok, begitu. Lihat. Nong, kamu diapain, Nong? Dia dikatain. Apa katanya, Nong? Dikatain kayak babe bulat katanya. Eh, Mamang, jangan sembarangan ini anak saya loh. Bukan senggarangan dia mah ini. Kalau nggak salah nih makanan ayam. Senggarangan, orang sembarangan. Mang, Iya saya juragan. Mamang sudah berapa lama kerja di rumah saya? 25 tahun. 25 tahun. Betul. Ma, yang namanya si bule itu jangan suka diomelin. Sedikit-sedikit tapi cari pembantu, sedikit-sedikit papa cari bujang. Mang, Iya. saya sama Mamang di sini udah nggak ada pembantu lagi. Oh, alhamdulillah berarti dianggap saudara. Saya anggap bujang. Atau sama aja itu. Nggak dianggap pembantu, dianggap bujang. Apaan begini botak? Siapa Mamang? Oh, itu tetangga. Oh, tetangga. Dia istrinya banyak. Ngapain? Aduh, pohon kembang saya itu udah kena. Kembang apa? Emang nggak ada? Kembang apa ini? Kembang. Ya kembang apa? Ya, itu dia. Mami, bagaimana? Bahagia istrimu denganku? Bahagia banget, Papi. Hari untung terus. Siapa yang bilang buaya itu? Kodok. Buaya. Kayak ada tamu, Mang. Mang, saya ini orang kaya, ini istri saya dibilang buaya. Kedengeran loh sama saya. Papi bukan buaya. Tapi bukan buaya. Apa, Mami? Macam-macam yang begini dibilang buaya, ini bukan buaya. Komodo. Parah amat saya, Mang. Saya gini-gini orang baik, Mang. Orang kaya. Orang baik. Hah? Nggak makan obat cacing. Ada siapa, Mang? Ada pejentek ngomongnya serem amat. Balik lagi. Tanya, tanya. Ada siapa, Mang? Ada pejentek. Oh, Pak Centeng datang. Pak Centeng. Selamat datang, Pak Centeng. Iya. Belum sampai. Rapat keluarga. Iya. Kenapa ada rapat keluarga WA? Tadinya saya mau apa tadi? WA. Itu nggak tahu. Pak Centeng bawa apa? Oh, ini saya bawa oleh-oleh buat teman saya kerja. Oh, Iya. Ini beli ayam yang diterikuin. Yang zaman sekarang. Iya. Apa namanya? Namanya player chicken. Atau maning. Wah, sekira ada gambar apa? Teh? Ya, ada gambar apa? Ya, Melahirkan. Kalau saya pengen tahu, sebab saya dapat berita lama ini si bule nggak ngasih tahu. Orang mah kalau ada kabar lu ngobeng. Itu tadi saya ngobeng, nggak nyambung-nyambung, saya ojok. Iya. Tadi di WA. Oh, di WA. Oh, juragan nggak berangkat ke kantor kan? Ini begini Pak Centeng. Iya, sayang. Kedatangan Pak Centeng memang saya sangat tunggu-tunggu. Oh iya, terima kasih. Pak Centeng kan tahu keadaan saya. Saya kan Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. betul kan? Apa sekiranya kurang dari saya? Betul. Apakah kurang gaji? Apakah kurang apa? Oh, saya kira cukup kan? Cukup. Saya kira cukup kan? Terima kasih yang diberikan sama juragan. Iya, saya percaya kepada Pak Centeng. Enakan kerja di Sedekah Jaya. Dulu waktu jadi kita nggak bisa buka rahasia dong. Pak Centeng, Iya, sayang. Ali Jaya orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak pernekel. Waduh, saya perak pernek. Apa orang takut ini? Le, kamu mah orang susah, pintunya papan jinjing, engselnya 7 recep nggak diminyakin. Nona ngambil apa, Nona? Kalau pengen tuh ngomong. Nah, ini urusan saya nih. Mami, mungkin Pak Centeng belum. Baso-baso aja, Nona. Pak, Tapi saya kan kasihan sama tetangga. Itu Pak Centeng kepengen. Pak Centeng kan belum ngopi. Tadi gua pesan ke gerobak, di belakang nggak ada yang ngelayanin. Nggak ada yang ngelayanin. Ini kodok. Nggak ada. Dek, Ah, iya. kita hibur Pak Centeng. Sambil ngopi. Sediain kopi. Oh iya, saya paling hobi ngopi. Kopi apa Pak Centeng? Namanya kopi Torabika. Katanya kopi tai luwak. Nggak doyan. Nggak doyan tai luwak, mah doyannya Torabika. Jadi saya mau diberi santapan kopi kan? Betul Pak Centeng. Terima kasih. atas Iya. santapannya. Karena saya ini merasa bekerja di bagian rumah juragan. Betul, Udah bukan satu hari udah makan tahun. betul Pak Centeng. Pak Centeng, nih kalau dingin-dingin begini enaknya kita ngopi Pak Centeng, ya. Iya kan? Ntar Ayo. juga dianterin kan? Sama siapa? Tuan rumah. Lagi diaduk, lagi diaduk. Ya, baunya mau udah kemarin ini. Sedih rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Kayaknya belum ngopi ini saya. Rasa ditinggalkan. marah-marah, kan mama baru pulang dari pasar. Boleh jadi marah-marah. Saya mah disuruh ke pasar. Lola mah enak-enakan nyanyi-nyanyi. Ma, mama sama mami saya tidak beda-beda. Atau orang masih Lola yang suruh ke pasar, jangan saya. Dia kan orang baru, ma. Dia belum tahu apa-apa. Aduh, cop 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 cop. Papa. Kamu pilih yang mana sih? Saya yang mana, Pak? Saya juga bingung, Pak Cecep. Eh Lola, ini laki gua bukan laki lu. Lu jangan mau nyair, dadah sial dongdot. Lah kan banyak sih saya nikah sama abang. Kenapa nggak terima? Gua mah sayang sama laki gua, makanya gua saksiin lu kawin. Ya udah, berarti kan gua ikhlas. Udah jangan menangis, udah jangan menangis. Lu kalau nggak laki gua, Lola nggak laku lu. Kata siapa nggak laku? Salahnya abang. Lu nih gara-gara lu nih, Lola. Kenapa, Pok? Dia nggak mau tidur sama gua. Eh, makanya, Pok. Kalau pengen dipakai. Dasar, nek lampir. Habis perabotan gua diacak-acak. Kamu diapain saya? Bapak! Aduh, Neng, bisa sampai 7 lipat ini, Bapak. Kamu diapain? Aduh, Neng, Neng, kek, kek. Dasar nenek lampir. Oh. Lu udah diapain, Bu? Kek, kek. Gimana? Kek. Kek. Udah, jangan ribut. Jangan ribut dah, woi. Boleh, boleh. Boleh. Aduh, kalau siap sih gue. Aduh, cari untung aja. Salah, salah. Waduh, udah kan? Jangan pada ribut malu sama tetangga. Justru saya malu, Pak Centeng. Juragan kan orang kaya. Iya betul. Jangan pada ribut malu sama tetangga. Malu sama tetangga. Iya, juragan. Iya. Sekarang mah begini saja. Ma, Mama ke dalam saja dulu ya. Saya mau damai. Saya mau damai. Emangnya kenapa kalau ada saya damai? Oh, cari untung lagi. Susan, Susan. Nggak ribut nggak? Taluk asal bokornya dikobel dia mundur. Mau dikobel bokornya mundur. Eh, bokor gua mah enak. Emang bokor lu. Makanya laki lu kawin lagi sama gue. Apa lu kata? Bokor gua enak. Laki gua didukunin sama lu. Kalau nggak didukunin nggak bakalan mau. Laki gua remjada sial dongdot jablay. Apa? Didukunin. Lemes lu. Sorry ya. Eh, ngaca, ngaca, ngaca. Ya dongdot sial. Waduh, anak gua bunting dah gimana? Untung si bule. Ribut malu lu malu kan sama tetangga. Lu apa segitunya lu sama anak gua? Ada kan kesempatan aja lu. Sudah, Ma, sudah. Sudah. Kamu apa di sini? Jangan ribut. Makanya kan ini yang dikata duit bunuh kita ini kan. Aduh, Bangun, Papi. udah jangan ribut malu sama tetangga. Monyet maboknya begitu ya. Siapa yang dibopong-bopong? Siapa yang mabok? Pada cari kesempatan aja lu. Ya, ini ulah lu juga Lola. Jangan ngeledek gua di depan gua. Dianya si Lolanya. Ribut jangan malu sama tetangga. Bucin. Jangan ribut ya kan ya. Ya, atur aja atur rumah tangga. Kenapa, Papi? Ayo, lalak sono, lalak sini. Makanya jangan adil, jangan si Lola aja. Saya mah nggak ada apa-apain, dianggurin aja. Mama masuk saja ke dalam, nanti saya kompromi dulu ya. Jangan lama-lama. Iya. Dasar lampir. Mama, Papa, apa sih sampai kayak gitu sayang? aku lagian kenapa sih Pak tuh nenek-nenek lampir marah-marah? Kan saya juga istri Papa. Betul sayang. Papa juga bingung. Sekarang mah begini saja. Mama masih sayang kan sama Papa? Ya sayang lah, Pak. Tuh. Kalau istri setia mah begitu, masih sayang dia bilang. Kalau memang kamu masih sayang sama Papa, apa sih yang kamu inginkan akan aku berikan sayang? Ya harus lah, Pak. Kan Apa? saya juga memberi kenikmatan buat Papa. Atuh iya dong, Mama kan masih muda. Makanya dong, Pak. Sekarang mah begini saja. Mama maunya apa sih, yang penting jangan pada ribut aja sama Papa, Mama Ida. Bukan gitu, Pak. Kayaknya makin kesini makin gak enak banget satu rumah sama yang tua, Pak. Kenapa? Kan rumah kita mewah. Masing-masing dalam hidupnya, dalam kamarnya juga beda. Ya sekarang buat apa kalau hidup saya mewah, punya mobil, punya rumah, tapi batin saya tersiksa gimana? Batinmu tersiksa? Ya karena ulah itu nenek lampir itu. Kenapa sih dia masih cemburuan sama saya, Pak? Nenek lampir? Heeh. Itu kakak kamu loh. Bukan nenek lampir. Sayang. Pak. Pak. Iya. Sekarang gini. Apa itu? Ya Papa harus terus terang. Saya terus terang, apa yang kamu inginkan akan aku berikan. Sekarang gini aja. Papa pilih dua di antara satu. Suruh pilih dua di antara satu? Iya. Papa mau pilih siapa? Pilih saya apa pilih Papa? Mama, kalau seumpamanya aku untuk memilih, aku sudah pasti pilih kamu, Ma. Benar ya, Pak ya? Betul, percaya padaku. Apapun yang kamu inginkan akan aku berikan, sayang. Ya udah, Papa pilih aku ya, Pak ya. Ya kalau begitu Mama masuk saja dulu ya. Ya, Pak. Saya tunggu di dalam ya, Pak. Iya. Bingung adanya saya. Kalau saya mempunyai istri tua dan muda sapi saya suruh memilih, sudah pasti saya pilih yang paling muda dan cantik. Kalau saya pilih istri yang tua, saya sudah tahu semuanya. Tapi kalau yang muda ini sangatlah agresif. Kalau saya disuruh pilih, pasti saya pilih yang muda. Baik, hari ini saya akan kasih keputusan kepada saya punya kedua istri. Ma, Mama Ida. Mama Ida. Iya. Ada apa manggil saya? Kalau begitu mah enak suaranya empuk gitu ya. Saya mah dari dulu juga empuk, hormat. Mama, Ada apa? kenapa sih mesti ribut juga? Pengen ngopi, pengen makan. Tidak, Apa pengen tidur? juga tidak. Tidak. Sekarang saya tidak panggil kamu mama lagi. Kok bisa begitu? Kalau seumpamanya memang Ida ingin masih berumah tangga dengan saya, bisakah Ida sopan dengan si Lola? Bagaimana sopannya? Dia yang ngeledek saya di depan saya. Kan seenggaknya saya panas. Mama Ida, saya ini suamimu. Semua keputusan ada di tangan saya. Iya, kesitunya mah tahu, bener. Kalau memang Mama Ida masih mau betah tinggal di sini, bisa tidak berbuat baik dengan si Lola? Enggak. Tidak mau. Kalau dianya baik ya baik. Dianya jahat ya tetap jahat saya. Oh, kayak begitu. Saya dibudakin masak, nyuci, enak amat. Emangnya ratu? Begini saja. Tidak. Kalau memang kamu tidak mau akur dengan si Lola, sebelah mata lu jangan lihat, sebelah kaki lu jangan injak. Mabur dari rumah tangga saya. Kok bapak ngomongnya gitu? Kalau saya disuruh mabur, ini rumah bagi dua, tanah bagi dua, semuanya harta bagi dua. Ingat Pak, dulu Pak, lagi nggak makan saya jualan kangkung, jualan bayam, buat ngerokok bapak, beli kaung, bako. Tidak, lu jangan ungkit-ungkit masa lalu. Boleh jadilah beli beras setengah liter. Tidak masa lalu, tapi sekarang tinggal sekarang. Kalau nggak saya nggak makan dulu. Saya kumpulin dikit-dikit, jadi banyak, kebeli tanah, bikin rumah. Bagi dua lah kalau saya suruh mabur. Hah? Kamu belum tahu saya. Kamu tunggu sini. Apaan tuh? Bapak lu ngomong begitu? Kita kenapa diusir, Bu? Harusnya yang pergi yang ono, Bu. Keduhung nyesel belakangan gua ngizinin bapak lu kawin. Ibu sih, kita mau tinggal di mana, Bu? Jangan khawatir nak, ini hak ibu juga ada di mari. Pokoknya ibu pertahanin, Bu. Apaan itu? Ini apa, Pak? Ini baju-baju saya, Pak. Lu bawa yang ada jangan lebih dari rumah tangga ini. Bawa. Tapi saya minta hak saya, ini kan boleh berdua. Ayo, kaya boleh Gua berdua. kagak peduli masalah hak lu ada atau tidak di sini. Yang jelas lu sudah menodai rumah Gak mau pergi. Aida, Kagak. gua sudah katakan. Satu atau dua, lu harus pergi dari rumah tangga ini. Kagak mau. Kamu sudah mengacau, kamu bilang kagak mau juga. Kagak. Aduh, jangan dipukul saya, Pak. Bapak kelewatan udah mukul saya. Seorang istri saja nurut terhadap suami. Saya dulu nggak pernah dipukul, Pak. Bapak dulu sayang sama saya, Pak. Nggak mau. Sekarang pukul saya, Pak. Aku tidak rasa kasihan terhadap kamu. Kenapa Bapak enteng tangan sama saya? Kamu harus pergi dari rumah tangga saya. Jatuh di kursi, digambar wayang. Bapak tega Mang sama saya, Mang. Jangan ikut campur. Siapa bilang Saya tidak bisa berbuat. aduh saya? Saya hanya seorang kuliner. Siapa bilang memang aduh saya tidak disayang. Saya nggak peduli. Gak mau. Kalau siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang. Bapak lu tega nak sama ibu nak, ada segitunya sama ibu nak. Nasib malam, aduh sayang, nasib malam, aduh sayang, begini rasanya. Bapak tega Mang. Kalau badan hidup badanlah hidup, aduh sayang terasa mati. Bangun nak, bangun. Eh perempuan, sudah bikin malu rumah tangga. Jalanan luas, sebelah mata lu jangan lihat, sebelah kaki lu jangan injak. Mabur rumah tangga gua. Baiklah Pak, saya akan pergi dari rumah ini. Lebih cepat lebih bagus. Tapi awas, awas nanti akibatnya, tanggung karmanya semua Pak. Nggak usah ngancam, doa lu nggak bakal Karma tanggung. Bisa jadi orang gila selama-lamanya. Eh, lu jangan nyumpahin Habis ini banda, habis, bawa, bawa. Ayo nak kita pergi nak. Perempuan memang begitu kalau nggak bisa diatur. Ini Pak Ceteng kenapa ini? Kenapa Pak Ceteng? Saya ngeliat ibu nggak mentega. Oh, jadi Pak Ceteng hibah dengan istri saya? Saya ikut juragan daripada masih susah. Betul. Nggak mentega. Apaan nggak mentega, nggak mentega? Juragan yang tua itu istrinya udah banyak bedanya. Pak Centeng? Ya saya. Pak Centeng tidak bisa merasakan apa yang di dalam hati saya. Betul kan? Pak Centeng kan tahu, saya sudah mempunyai dua pilihan. Hah? Kalau memang seumpamanya yang tua menjadi duri di rumah tangga saja, lebih baik dia mabur dari rumah tangga saya. Juragan kagak tahu. Si Lola itu dalam hatinya ada biji kedondong. Pak Centeng jangan so tahu di mana ada dalam diri. Waduh, ibu udah tahu lagi, Bu. Bu, itu bukan ketupat. Kamu bisa lihat ke belakang. Ada sebegitunya Centeng mau ikut campur rumah tangga orang. Masalah Centeng kerja tinggal kerja. Berapa satu bulan saya gaji, begitu juga pembantu. Tapi kalau masalah urusan rumah tangga, itu urusan rumah tangga saya. Kagak perlu tahu. Mau cari tahu. Dia kagak tahu kehidupan dalam saya. Iya sayang. Aduh. Ye, ada yang ngegerok aja siapa itu? Iya. Demi cintaku padamu. Iya. Apa itu? Rumah, kebun, kontrakan, mobil, gimana kalau atas nama saya? Rumah, mobil, kebun. Jangankan yang kagak, yang ada ya akan aku berikan kepadamu. Iya. Atas nama saya sama Mila. Iya, akan papa kasihkan. Aduh, kamu bikin aku nafsu, sayang. Kenapa, Bang? Pak Centeng kenapa? Kok pada godek? Ini kenapa? Mama mau Pak Centeng kenapa, Pak? Biarin. Dia betah di sini ya syukur, nggak juga nggak apa-apa. Tapi pun kalau umpamanya dia ada di sini juga dia kan sangat mengganggu kita. Dia sering itu mama mandi loh. Iya. Ma, Dek, ini surat-surat tanah dan mobil. Tuh. Oh iya, atas nama saya semua sama Mila ya, Pak ya? Iya, betul. Terima kasih ya, Pak. Aduh, iya. Bapak baik banget. Oh, oh. Ya udah. Saya mau ke dalam deh ya. Kamu mau ke dalam? Kamu Mau sudah. baca-baca ini. Iya. Kamu ngapain ke dalam? Oh, Bapak izin. Kamu pelajari dulu ini bukunya. Coba dilihat dulu nama kamu atau bukan sebenarnya. Iya sih, semuanya nama saya ya. Itu siapa? Kok Itu Mamang. kayak ada yang lewat ya? Kok lain wajahnya? Kayak Mama. Mamang. Mama mau kemana? Mama mau bawa dikit pengen begini sih. Ah, buset, galak amat lu. Oh, itu matanya. Itu kacamata saya loh. Kamu mana punya kacamata kayak gitu? Ih, saya kemarin ke mall. Ke mall? Tapi ya no, yang dekat sabar-sabar. Sabar subur. Iya, si sabarnya nggak ada. Ada si subur doang. Ini Mamang mau kemana? Pak, Bapak ingat, Pak. Ingat ah. Waktu Bapak susah, waktu Bapak belum jadi begini, harusnya Bapak sadar, Pak. Gua. Kekayaan Bapak ini bukan boleh dari dia, Pak, dari yang tua. Mang. Susah senang Bapak. Aduh, Saya ini kaya boleh usaha, Mang. Mamang kenapa nangis? Enggak, bibir doang bisa tolol. Pak, Ada apa? harusnya Bapak sadar, Pak. Dari tadi gue disuruh sadar, gue udah sadar. Iya, tapi Bapak harusnya ingat, Pak. Enggak, bocah, enggak. Sebelum sama dia, Pak, Bapak udah jadi kaya. Nih, gara-gara ada dia di sini, pakaikan rumah ini tadinya ada. Oh iya, memang ada mama ini, jadi kaya. Semenjak dia ada di sini, rumah ini bagaikan neraka, Pak. Panas bagi saya, Pak. Neraka? Saya udah nggak sedih lagi sebenarnya, Mak. Jadi Mamang mau kemana? Mau pulang. Jangan pulang dulu. Ya emang belum dibayar, saya belum mau bayar gua. Sekarang begini Pak, Iya. terserah Bapak. Ibu telah diusir dari sini. Saya kasihan. Saya kerja di sini cuma memandang ibu, enggak memandang Bapak. Pak, ibu lihat dia. Oh. Eh, kayak dodol ngeles lu. Kenapa? Eh, pantatnya semer. Apalagi nih pantat dia kalau kentut. Eh, tembok orang rempang. Mamang pernah lihat? Ah, dengar. Jangan ketawa. Jadi Mamang mau kemana sebenarnya? Udah, saya mau pulang aja, Pak. Jadi Mamang mau pergi? Pergi. Eh itu di dalam tas punya siapa itu? Ah. Jangan-jangan ada barang saya itu. Barang apa? Barang Bapak ngegantung di bawah? Iya ya. Macam-macam, Bapak jangan menuduh saya sembarangan. Saya tidak menuduh Mang yang namanya Si botak aja tahu siapa saya. Saya di sini pembantu. apa ya tak? Hah? Di kampung saya mah saya dipanggilnya Raden Mustafa. Raden Mustafa apa kepanjangannya? Kalau siang jadi Raden, kalau malam maling kelapa. Itu mah nyolong namanya. Jangan nyengir, gua tambahin tuh. Kalau Mamang mau pergi silakan. Pintu terbuka lebar. Oh begitu? Lah, Oh, iya. ikhlas ngelepas saya. Lah ikhlas. Tapi saya minta gaji saya dulu, Pak. Oh, jadi lu minta gaji. Iya, Pak. 2 bulan saya minta gaji sama Bapak. 2 bulan lu belum digaji sama gua. Biasanya Bapak ngasih saya makan ikan bandeng, ini mah sama ikan tongkol. Ikan apa? Jangan nyengir, tolol. Atau bukan begitu lu ambil salah sebut lu. Lah, Sekarang mah. lu 2 bulan kerja di rumah gua, gua belum gaji. Iya. Lu tahu sendiri kan? Ah. Gua dapat guci dari Tiongkok. Waktu kemarin lu sapu-sapu itu guci gua pecah. Bapak kapan ke Tiongkok? Jangan pendusta, ke sini aja Bapak nyasar. Itu kiriman saya. Oh, kiriman. Saya ini punya relasi dari Tiongkok, tahu nggak? Oh, iya, saya nggak Tapi tahu. bukannya onan relasi saya. Terus gimana, Pak? Sekarang mau begini, Ki. Kamu gaji yang 2 bulan, Ah. gaji kamu 1 bulan berapa? 3 juta. 3 juta. 2 bulan jadi 6 juta. 6 juta. Itu guci saya harga 7 juta. Kamu punya utang sama saya 1 juta. Saya punya utang 1 juta. Ah, Besok saya bayar. kapan? Nih, tapi nih yang agak gemuk saya bawa. Iya. Mau saya korbanin buat 17 Agustusan. Ya sudah, kalau mama mau pergi, saya Jadi, ikhlasin. jadi. Kagak. Liatin, Pak. Ngapa emang? Liatin pokoknya, Pak. Lihat ngapa? Malam Jumat. Iya, malam Jumat. Lu ngintip gue ya? Enggak, emang libur. Tapi saya, apa yang Apa? Mamang-mamang emang gua ke mamang ke bongbong tidak? Apaan? Gigi. Pantesan kapan? Pala tuh, pala botak tuh. Itu orang kaya. Orang kaya juga nggak botak begini. Rambut gua mana? Tadi dia kencing di belakang. Kodok-kodok kalah sama dia. Pergi tidak? Aku mau pergi. Pergi! Kagak sudi aku tinggal di sini. Apa mau? Pergi kau. Kau pergi. Pergi sih. Emang ada yang manggil buat mulut? Marah gua. Pergi sih. Ibu mana? Nggak bisa meluk ibu dong. Ah, biarin. Pantatnya hitam sebelah begitu. Pergi sih. Lek, Gua mau pulang karena rewel. Mau pulang. Yuk, gua nggak betah tinggal di sini nih. Yuk, gua mau pergi. Selamat tinggal. ajak boleh. Mana di sini nggak ada yang nyuruh, tolol. Assalamualaikum. Lele. Apa mama ketawa? Rumah saya. Tahu kata saya. Awas, besok ketemu di jalan gua perkosa pakai linggis. Begitu ya rupanya kalau pembantu ya. Biarin, Pak. Udah orang susah, orang nggak punya anaknya aja sebaku ya. Kan masih ada Pak Centeng. Centeng. Iya. Pak Centeng itu pekerja yang sangat baik. Setia dia mah di sini. Mudah-mudahan dia betah Pak Centeng. Oh, biarin. Nanti kalau nggak ada Mang Bule kan masih ada Pak Centeng. Lah, kok Pak Centeng jadi ngedadak sakit? Pak Centeng kenapa? Kenapa Pak? Ukur muriang. Oh, Iya. Aduh, udah minum nenek Osep tadi. Nenek Osep. Iya, sama patogin. Iya. Ya aduh. Ukur muriang. Mau dipijitin apa Teteng sama Mira? Pijitin ya, saya pijitin. Apa yang sakit? Enggak, tangannya kayak Michael Tyson. Jangan Mila. Emang kenapa? Jadi Mamang mau pulang aja Nyonya, Tuan. Pegang yang ini ya. Enggak, Mana Mak. yang sakit? Pak Teteng yang sakit yang mana? Yang sakit yang ini. Enggak. Ini oker nyeri huntu. Oh, yang sakit gigi. Iya, ukur muriangnya. Sakit giginya. Ini udah dibeliin koyo cap tomat. Nah, sebenarnya kalau bisa mah di Cabai mah mahal, tomat mah murah. disuntik ya, Pak ya. Diobatin ya ke dokter ya. Enggak, saya takut ke dokter dari kecil kan. Emang kenapa? Iya, saya mah takut disuntik kan. Takut disuntik. Iya, saya mah begini aja Nyonya, Tuan. Saya mau pulang kampung ya. Maksudnya mau pulang kampung. Jadi saya sakit-sakitan oga jadi rawatan di rumah Nyonya, di rumah Tuan. Pak Ceceng, Pak Ceceng kan cuma sakit gigi. Iya. Apa salahnya saya obati? Berapapun saya bayar, Pak Ceceng. Saya mengerti Tuan, tapi saya takut ngeribetin sama Tuan. Ngeribetin? Iya, saya pulang aja ya kan. Oh, jadi Pak Ceceng pengen pulang. Saya. Pengen dirawatin di rumahnya sendiri. Iya, di rumah kan ada anak, ada istri, Tuan. Iya. Sekarang mah begini saja dah. Iya. Saya nggak bisa ngelarang Pak Ceceng lama-lama di sini. Iya. Kalau memang Pak Ceceng mau pulang, ya silakan aja. Ya, saya sih nggak lama, Tuan. Paling 15 tahun kan. Mau berhenti. Iya. Ini namanya Pak Ceceng. Iya, ongkosin saya kan. Ongkos. Iya. Emang kamu ada uang? Sekarang mah begini saja Pak Ceceng, kalau mau pulang, pulang saja, nanti saya transfer ya. Oh, saya nggak ngerti, nggak punya gituan saya. Mungkin ada tetangganya punya, nanti saya TF deh. Hah? Ya, saya TF nanti. Nggak ngerti, saya mah dikasih barang si Mila nggak mau kan. Mila ada barangnya mau? Iya, yang di lengan kan, kalau yang di bawah mah jangan, udah pada lambeng kan. Iya, sekarang begini, mungkin nanti di belakang nanti dikasih sama anak saya ongkosnya Pak Ceceng ya. Iya. Kalau memang Pak Ceceng udah nggak betah atau memang pulang, ya pulang saja. Ongkos gak 60 kek. Saya nggak ada uang cash, Pak. Kasihan juga melihatnya ya. Nggak ada 60 kan. Kagak ada Pak Centeng. 30 kek. Apalagi 30. Saya nggak ngantongin uang receh. Oh, iya kan. Iya. Terima kasih. Ma? Semua si bule, Pak Centeng kan sudah keluar dari rumah tangga kita. Nah, kalau gitu kita istirahat ya. Kamar sudah dirapikan? Udah. Istirahatnya saja. Hei, ngapain kamu? Jalan di pohon kembang saya diinjak-injak itu. Kita ke sana sayang. Selamat malam. Astaga. Ini yang anaknya Halijah ya? Ai. Lemes tangannya. Ya perlu saya dulu. Oh, ini mau cari Anaknya Raden Jaya. Iya, ponakan. Tadi dia manggil gua apa ya? Oh, ini Encing. Encing. Ponakan, Jun. Iya. Ayo dulu. Encing. Iya. Ini ngomong-ngomong, Ali Jaya, Bapak Ali Ada, Jaya. ada dalam. Coba minta dipanggilin. Abang. Baru sampai, Bang. Sama siapa? Ini anak saya, Bang. Itu rambut. Rambut gua tadi kesetrum gua robohin dari begini jadi. Ini adek gua si Lola yang gua jodohin sama Ali Jaya. Ini anak Lola ini. Ini anak saya, Bang. Wah, itu anak romanya kurang jantur. Abang kan udah lama nggak kesini-sini, jadi nggak ngeliat Mila. Iya, emang gua udah lama nggak kemari. Gua ini. Lu kenapa gak kenalin sama gua? Ah, dikenalin sama lu rusak. Biasa kenalan. Lola. Lola. Iya, Bang. Ah, kan manggil abang kan penting kemarin. Aku manggil apa kek? Yang penting mah manggil. Oh. Ini ngomong-ngomong laki lu ada. Ada lagi tidur, Bang. Lagi tidur. Oh. Itu yang gua kasih menyan udah lu kasih itu supaya laki lu nurut. Iya, udah saya kasih. Udah lu kasih. Air juga dari abang udah saya kasih semua. Jadi laki lu nurut apa kata lu? Udah nurut, Bang. Terus coba lu ceritain, cerita sama gua. Poida aja, istrinya udah nggak ada, udah diusir sama abang. Jadi istrinya juga tuh yang namanya si yang udah diusir. Udah diusir, Bang. Semuanya atas nama saya semua. Jadi atas nama ini semua begitu lebar tanah atas nama lu semua. Nama saya sama Mila. Sama Mila. Udah diserahin? Udah. Coba gua lihat. Ini kesempatan. Ada mobil yang bilang apa mobil ini, mobil Baleno nama siapa? Iya, tanya nama siapa. Tapi kalau mobil yang di depannya itu gua nggak mau dong, pantatnya hitam. Ternyata sakit mata jangan efek. Tapi hidung gua bebeneran, Pak. Jadi semua atas kekayaan Ali Jaya udah lu miliki. Udah lu balik atas nama lu semua. Nggak sia-sia lu adik gua lah. Yang gua kasih menyan dari gunung. Gunung mana tahu gua juga kayaknya. Ada tamu, Lu pegang. Coba lu panggil laki lu. Pak? Ini ada abang saya dateng. Bang? Kenal, Bang. Masa iya sama ipar nggak kenal? Terus salaman dulu. Jangan lama-lama selamanya. Bang? Lama kita nggak jumpa, Bang. Emang lama. Gua udah nggak ke rumah-rumah lu, gua udah keder sedikit. Rumah saya masih yang dulu, cuma berubah doang. Agak sedikit naik ke atas. Cuman yang gue inget tuh pohon atuh masih ada di depan. Itu, Bang, buat garasi mobil. Gimana kabarnya, sehat tuh? Sehat, Bang. Ini Abang. Itu, Bang. Itu kan surat tanah yang sama. Udah lu jangan tanyain surat tanah. Ali Jaya, lu tahu nggak kedatangan gua kemarin? Saya belum tahu. Lu ingat? Waktu kita bisnis di daerah Rengas Dengklok, berapa puluhan hektar yang kita bebaskan? Tapi di mana hasil gua? Bang, mungkin Abang salah paham dengan saya. Saya tidak seperti itu, Bang. Apalagi ini Abang kan calon ipar saya, bukan calon saya lagi, Bang. Sudah jadi ipar saya. Saya orang yang bijaksana, Bang. Tidak mungkin saya siakan Abang. Masalah uang pembagian sudah saya berikan kan kepada teman Abang. Ali Jaya, lu bilang lu orang yang paling bijaksana. Di mana kebijaksanaan lu? Lu kena bos dari gua. Betul, Bang. Lahan lebar di Rengas Dengklok sekarang. Iya, betul, Bang. Tapi di mana hasil gua? Bang. Lu bawa. Lu bawa, lu pakai kawin duit itu sama istri yang Betul Bang, masalah sisa uang memang betul saya pakai kawin. Tapi kan Bang, masalah pembagian saya tidak seperti itu Bang. Nih, hari lu jangan lama di rumah saya. Kenapa Bang? Keluar dari rumah ini. Ayo. Abang, ini rumah saya Bang, Abang nggak perlu usir saya Bang. Siapa bilang ini rumah? Hah? Bukti, kasih ke. Lu kasih. Boleh kalau saya bicara sebentar. Iya, ada apa Bang? Ini rumah atas nama Suheri. Betul? Mobil juga begitu saya periksa atas nama Suheri. Itu istri saya. Berarti Bapak di sini numpang. Bukan Siap. begitu? Mama? Kenapa? Kenapa teriak Mama? Ali Jaya. Ma? Segitu teganya ke kamu, Ma? Ngomong. Ngomong bilang apa adanya. Ma? Mama masih sayangkan sama Papa? Enggak. Kenapa? Emang saya nggak suka. Lola, demi cintaku padamu apapun akan aku berikan. Kenapa kamu melet-melet, ha? Ali Jaya. Singkat kata, singkat cerita. Tinggalkan tempat ini. Sebelah mata jangan ngelihat si Heri, sebelah kaki jangan injak rumah. Binatang kurang ajar. Hah? Lu boleh mengatakan demikian. Ini rumah tangga gua, lu jangan ikut campur. Kagak bisa. Siapa yang bilang ini rumah tangga lu? Sedangkan ini sertifikat atas nama. Hah? Ya, kalau gua orang Bang. lain, lu mah ipar. Abang masih nganggap saya sebagai saudara kan, Bang? Dulu memang lu ipar gua. Lu suami dari adik gua. Betul, Bang. Sekarang lu udah gak berhak lagi tinggal di rumah tangga ini. Bang. Atas nama si Lola semua. Lu keluar dari rumah tangga ini. Lu Bang. keluar, Ali Jaya. Abang kagak berhak untuk mengusir saya, Bang. Ini rumah tangga saya. Lebih baik abang pergi, Bang. Lu tahu perbuatan gua begini. Karena ulah kelicikan lu. Makanya adik gua mau kawinin sama lu. Sehingga supaya lu hartanya habis digondol. Sebegitu liciknya. Nggak bakal gua keluar dari rumah tangga gua. Gua pertahankan jiwa raga gua, lu tahu? Berarti lu pertahankan jiwa raga. Jelas. Boleh saja lu lawan gua. Gua pertahankan jiwa raga gua. Di sini Ali Jaya letak. Lu bakal hidup susah. Lu telanjangin. Lu buka. Diam. Gua mampusin. Ayo. Buka. Lu telanjangin. Her. Buka lo. Apa woi woi? Apa lu, woi, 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 lu? Buka. Iya. Berani lu ngebentak lu. Hah? Lu jangan liatin laki kayak gini. Iya. Mana palanya botak lagi. Ayo buka. Buka. Awas Lola, tutupin sama itu sertifikat. Enggak udah sayang-sayangan udah. Ayo, buka. Ayo. Waduh. Jahit jadi ali bongkeng. Dulu orang kaya saya pakai merah. Ali apa dong? Dulu, upload. Ayo, buka, buka. Nah, ini. Lola, lu masih betah punya laki kayak begini? Hah? Saya apa? Dulu, Per, itu adek gua. Nih lakinya telanjang masa nutup pakai sertifikat begitu dipelongoin. Gua mah tahu. Iya. Nama dia cuma politik. Politik. Ayo. Politik. Udah. Ini hukuman lo. Ayo, keluar. Bawa pakaian lo. Bawa. Dulu, gue bingung sama adek gue ini. Atau masa nutupin begitu matanya ngeliatin aja. Gue keceplosan kali ya. Ayo. Gue begitu gue pencet tuh. Lu mau enak lihat mukanya ditutup tapi renggang. Udah gue mau dasar adek gue sih matanya jelalatan bener ditutupin. Nah, Lola sini. Itu termasuknya harta Ali Jaya kekayaannya udah milik lu. Lu mau apain semuanya? Gue sih tinggal tergantung lu. Dijual. Ini anak udah balik lagi. Ini kayak orang gila nih anak ini. Kekeluyuran ikat orang mau tadi. Iya. Tapi saya mau poinnya biar mati, Bang. Jadi lu belum puas? Belum puas, takutnya nanti dia balik lagi gimana? Kalau misal kata bininya belum mati yang tua. Pokoknya harus Nah, dimatiin. lu tenang urusan teman-teman gua, Per. Ini berarti rumah dijual. Jangan diregas dengklok lagi. Kita pindah ke Batu Jaya. Pindah kemana? Batu Jaya. Batu Jaya di mana? Nggak tahu gua juga kayaknya. Ayo, iya. Ayo berangkat. Lu cari dah. Ya, Per. John sini. Lu jamin pesanan adek gua. Kalau misal kata tuh bininya masih ada ini ribet urusan. Ini urusan lu berdua. Ya. Ayo. Berangkat. Ngutang lah. Sehari 2.000, 2.000. Enakan janda lah punya laki meribet. Punya laki asal pengen nonton netek dulu. Nggak dikasih marah-marah. Kalau dikasih emang saya motor dipakai terus. Punya anak, punya mantu. Apa dah lu ngeliatin gua demen? Ih, sorry. Mana abang? Perempuan dulu gua, perempuan. Perempuan, janda. Perempuan ada kondenya. Ini Yang racun. nunggu pun pisang gua. Kesel dok. Berarti ini siapa sih? Mas Aman dok gua. Mas Aman. Ya, Perempuan aku. perempuan. Ma. Hah? Ma. Apa? Ini mata ada empat itu. Mana mata? Ini bukannya mata ini mah. Apa? Lato-lato. Ma ini kenapa mulutnya poncok? Emang gua bawa ke ayam. Itu lancip amat. Udah tua dok gua lah. Janda dok gua. Janda. Janda. Siapa namanya? Mas Aman dok gua. Oh. Punya anak. Ini janda emang berarti nggak punya laki. Enggak. Pengen punya laki lagi. Pengen cuman dok gua. Oh, kalau gitu mah tetangga saya nih ada nih. Tanggal lu dok. Iya, ntar saya jodohin dah kalau itu mah Orang mana dok? orang pocong. Di itu mereka ke rumah gua. Dekat. Iya tuh mah. Emang nggak tahu pak? Nggak tahu. Ih, Siapa namanya dok? Wajib. Eh orang tua gua tolol. Cuma jeruk ketemu jeruk. Punya anak dok gua. Ya, punya anak. Gua. Emang punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Eh dari sini ada bokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Nunggu motor Vespa gua. Mulut mah lancip, lucu gitu. Gua dok gua kawin dok. Iya. Tadi udah kawin gua Ini berapa kali kawin? 3 kali. Waduh, Yang ketiga mah enakin dok. enakinnya bagaimana? Umur 40. Pas habis nikah kawin udah tidur di rumah. Iya. Ini laki ngerjainnya pantat gua apa keluar asap dok. Kalau linu gua rasanya. Iya, begitu. Wah mas, kata gua udah asap ngebul terus dok. Ada tetangga pada lari, kenapa tuh Mas Aman rumahnya ngebul? Olinya habis. Hah? Olinya habis. Kali orang pada ngepung ke rumah gua. Punya anak tuh, anak gua cakep-cakep dok. Anak berapa, Mak? Anak 3. 3? Iya. Waduh, Yang pertama si Desi. perempuan laki. Perempuan penyanyi organ. Waduh, Gua cakep, bu. Iya. Penyanyi organ. Wah. 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun melulu. Si Desi. Iya. Banyak saweran kali itu. Anak tolol. Tuh dok. Iya. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Rintik. Iya. Yang ketiga. Iya. Si Ida. Oh. Kalau Ali Jaya orang kaya dok. Waduh. Dok. Ini udah sebulan dok nih. Biasanya si Ida mau main dok. Iya. Ke rumah gua. Ini mah nggak pernah mau main dok. Ada apaan ini? Mantu juga ada apa? Lagi repot disuruh motong. Barangkali. Soalnya gua nggak punya HP dok ya. Waduh. Iya. Dia sudah pulang apa belum ya anaknya? Si Rintik sudah pulang apa belum ya anaknya? Kesel jadinya gua. Mana ini gua mati dok, TV gua. Waduh. TV mati. Mati. Oh. Biasanya masih si Rintik beli sesobok dah apa? Buat apa? Bekas TV. Iya, saya sobok. Beli apa dok? Bukan sesobok buat TV. Beli apaan? Sombong. Ini. Warna merah kalau. Gua ngeliat dulu dok. Panggil ah. Biasanya udah pulang dok dia nih. Siapa? Si Rintik. Oh, manggil si Rintik. Ya. Panggil. Hei! Wih, ini dikobakan temen-temen banyak ini. Dua alam sih suaranya. Hei! Ini kita main. Aduh, babi kajangan liwat. Waduh, mirip. Itu siapa itu? Babi kali liwat. Cuman kasih Siapa itu tadi? Si Rintik. Kira orang gonang. Nenek-nenek di kajang babi. Mak. Mana Orang saya, mama adanya di pangkalan beca. Udah, udah. Saya mana jalan dari sono sampai kebanjiran saya mah. Ngerobok-ngerobok. Apa kerenem-kerenem. Aku kenapa emak diem aja? Emang tolongin apa, Mak? Emak udah belanja? Udah. Belanja apaan? Emang lu dari mana? Belanja. Belanja apa? Belanja sayur. Ih, sayuran. Orang mah juga habis beli sayuran tadi. Beli kangkung, cesen, bayam. Tapi mah nggak beli. Oh. Oh. Itu mulut mah ajib amat. Ewer bacotnya. Kalau mau ngomong turunin lah berat. Mari. Mak jorok nih. Emang kalau udah kuat jorok? Waduh, udah banjir sawah ditambahin banjir lagi, Mak. Sampai ke Baduyut. Jorok ke nenek ini. Bingung saya punya emak. Bingung kenapa? Makan Anak aja banyak beranaknya dari mana? Hah? Anak banyak beranaknya dari mana? Ah, beranakin lu disasar gua. Sasar. Ya, dari bokong sweng nyampe ke pantat lu. Terus, Mak, Apa? Tete Desi kemana sih? Nyanyi organ. Main organ. Ya. Emang Tete Desi laku main organ? Ini paling laku dia mah. Nyanyi apaan? Ini nyanyi ya 3 kali nyanyi dong racun dulu. Tete Desi. Orang minta oleh-oleh. Tuh, apa yang ngebel lagi? HP-nya panjang ini, HP Nonokia ini. Hah? Emang ada? Ada. Ih, salah pejet kali gua nih. Halo? Hah? Suaranya bindeng. Desi, Ada apa? di mana Nung? Biasa. Nanya yang bener, Mak. Udah kali dia apa? Ondor Eka kali yang bawa. Desi, pulang Nung. Mung lagi di rumah sakit. Sampai sakit Nung. Neng. Aduh, Neng sakit apa Neng? Itu. Sakit, hah? Pendarahan. Aduh, pendarahan. Si Desi penyakit pendarahan. Ntar mah bendung ya. Mak. Hah? Kapan ma mati? Hai! Nyelongcong tuh anak tuh. Ma mati dia nggak pengen panen ya, Ma ya? Pulang Nong. Kita tungguin ya, Mak. Iya. Pulang. Naik Grab, naik Uber, Desi lah. Ma bajunya bagus. Boleh ngutang gua. Boleh ngutang. Dodok, setan keramat datang. Teteh Desi tetehnya gede, Mak. Ah, beli kenyat mu babi kali. Sering main ke rumah si Desi. Iya. Desi sering main ke rumah si Lilis. Oh, temennya Lilis ya. Cari yang ditanya. Bodo amat. Kayak biang kodok. Bukan nanya mau mampus ya. Kata gua mah cakep jadi biduan. Itu celananya yang naik satu, yang merosot satu, Mak. Biarin, maunya dia anak renjada. Pak Jarwo Ketok bayarin ke 15 lah. Di Jember jasa anak. Tete gede sebelah. Guys, gede kayak bango terbang waktu ini. Enggak, kau tanya, bodo amat. Mulut udah kayak pelbak lebar jasa. Najis, Desi, mati nggak mau, anak sial. Cuek gua beranakin dia. Dukun habis 8 itu berapa? Asal ini susah, ini susah. Iya, diomelin ngantuk. Kau tanya mati. Apalagi gua kan. Mati kagak mau lu sial. Bang jadah lu. Kemaluan. Malu apa? Itu nyariin kutu tete orang isep. Nyariin kutu, kutang orang gue isep tete. Emang gua kagak kulak, emang gua. Pantes giginya ompong. Kata saya ompong ada sih. Rendadah lu, sial lu. Lu ngomelin gua? Gua apa lu kok? Terbalik. Maluan. Maluan. Malu apa? Itu kondangan. Kondangan. Mau pensi mau sekolah apa? Naik motor, ojek, segala apa, ngutang atau apa. Turunin ke pengen. Kalau gitu, ang bereket ada 1,5 meter. Jalan. Datang ke meja tulis, tulisnya 10. Mulai mengutin di pasar pakai kondangan. Makanya seret, tolong. Teko. Nenek-nenek palang. Kata dia mah bodrek, kayak kambing ditelan. Maluan. Maluan lo. Kalau apa? Gua pakai kambing. Udah diam-diam di pelosok, kawin di Tanjung Pasir. Boleh jadi kebanjiran. Leher bacot. Banjir rumah-rumah gua. Rumah kebanjiran nyalain lurah. Nyalain mandor, nyalain RW. Kepangusan lu aja rumahnya di pinggir laut. Sial lu. Dadah lu. Gua kali diomelin sama dia. Lu ngomel. Pak, kenapa diomelin ketawa, Pak? Kalau ngomong suka bener. Emang kebanjiran rumah kita tuh ngaku aja. Angkringin di meja gua ke sono. Kemarin pada balik, atau semua membantu ke rumah dia. Kami jarang anak-anak kata lah kaki dia. Nih, beli dia kali ngedudukin nih, hujan mulu seharian. Kagak. Meriangin gua. Dudukin sekolah nanas, apa disuruh. Rokok isong, rokok jinggo, ayam bekakak. Apa lu? Ngomong apa lu? Hari ini gua Ngomong robot toyo. Bacanya baca apa lo? Nggak megang gua hari ini mah tolol. Ih, kemarin tuh gua megang. Baca. Nggak demen gua sama dia. Mukanya sama kualon ke dia. Cuman gua punya anak gua hidup. Gua bagaimana Desi? Hah? Lu lagi Desi, lagi rumah sakit nih, emak yang nulungin. Gua bawa apel, lengkeng, ah, anggur, jeruk. Bagaimana sopan orang tua? Sakit mah nggak doyan anggur, nggak doyan lengkeng, nggak bawain, nggak gabres saya. Habis mau nggak dia lagi. Jadi ada duit, teman mah bohong, gua nggak ada. Sakit mah busuk nih, yang sakit. Nggak usah terus gua. Gua kalau mati ogah ngeliat. Tabok. Ma, itu saya mah bingung lagi emak lagi lebaran saya mau ngembang kuburan emak lah paman emak. Woi! Orang masih aja sih. Uber saya iberin. Mak, ini kuburan emak. Orang mah kalau mau mati ketarain jadi anak mau ngembangnya gampang, Mak. Gila orang mati ngadarin kuburan. Kalau Desi, kalau ketemu mau diapain tuh kuburan? Hah? Mau diapain? Tuangin minyak tanah. Mati masih muda, setannya belum kotak. Usulnya diberuk aja. Kaki lo nginjek gua kayak gajah. Lebaran gua cari kagak ada lo. Gua potong gua pakai babi. Mapa manggil-manggil neng aja. Desi? Eh? Gua kali. Desi? Eh? Nyanyi nong? Nyanyi? Ngomong ah. Kenapa nong? Neng masih sekolah nggak boleh nyanyi. Masih ya, mana orang sekolahnya pinter menyanyinya. Coba mau dengerin nong. Nyanyi. Semut-semut kecil, aku mau nanya. Di dalam tanah ada apa, Mak? Tanah ada apa, Mak? Gua mau nanya lah. Mak, di dalam tanah ada apa, Mak? Dulu gua bilang semut. Semut, semut kecil di dalam tanah ada apa? Semut, semut. Lu nanya ke semut apa ke gua? Semut, semut kecil di tanah ada apa? Ada apa, Mak? Aduh buku. Semut, semut kecil, saya mau nanya. Di dalam tanah ada apa? Mak, di dalam tanah ada apa, Mak? Ada cacing. Bukan. Bukan. Ada apa dong? Pokoknya nggak ketebak. Botak nggak ketebak. Hah? Enggak, udah jangan. Oh, gua bukan dipencet-pencet terus saya dong, Mak. Kenapa? Kayak ngerebah. Besok gua nyolong di pasar malam. Kaget. Enakin nyanyi dong. Oh, Bapak Hayat, Bos Wawan. Wawan. Jaro Eka nu ada nu dari Pelonco. Mak, emang yang ngajak siapa, Mak? Jaro ketok, ketok. Ih, dia mah simpenan. Saya simpenan dia, Mak. Jaro ketok. Udah 3 bulan saya disimpan sama dia. Waduh, anget atuh. Ih, di lemari saya bohong, saya bangun aja. Simpen orang di lemari. Kali di kulkas nyimpennya. Beku-beku lu. Mak, Ah. udah lama saya pacaran sama dia. Oh, Saya takut bininya yang tua. emang kenapa? Kan kalah. Kita nyanyi dong. Semut-semut kecil. Semut melulu. Emang kebanyakan semut. Sayur asem beras sembako. Ayam asem bikin rokok. Semut, semut. Sepuluh tahun yang telah lalu. Keroncongan. Kau ada di mana? Wow, wow. Nasibku ini malah. Wow, wow. Kenapa jadi begini? Allah Semi Allah. Untuk kosidahan itu. Iya. Kosidahan sih begitu. Bangunlah terbang tinggi itu mah udah nggak ada sayapnya. Di samping rumahku jalan bebatuan, jamu monyet. Di mana monyetnya? Nih monyet. Jalan kemana? Suara saya. Ngapain, Dek? Atuh orang lagi duduk tanya ngapain tolol. Mama bego, nanyanya assalamualaikum. Ada lagi ngapain? Dasar ini orang ini. Kenapa sih? Kenapa? Ngaji ngaji mikirin pakaian dulu. Oh, minta lagu no, ye. Nah. Ya tukang apa emang tukang beca ini? Mana Bang Dada? Oh, Bang Gondang. Bingung saya mama sama Desi dulu tiap hari. Puyeng pada gua tolol. Bang CO aja. Percis yang bikin toeran dada. Tuh, punya lu tuh. Hei, kotor. Eh, udah jadi pakai udah begitu bagus. Emang? Itu cakep jadi pakai topi mah. Oh, kayak artis ya? Kayak pantat monyet. Kotak, kepala. Salah itu. Salah. Ada. Lagu apa, Mak? Bisa. Iya. Bener-bener nih. Benar. Coba gua jajar. Coba. Bisa nggak? Bisa. Coba nyanyinya bisa nggak? Ya nyanyi. Ai, laju-laju nona, perahu laju. Terus apa? Gampangnya. Ajarin tukang gambang. Woi, nggak bisa. Nggak bisa nyanyi deh. Dang dong ding dang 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 percet Percetnya. kecerek. Jadi kalau mau nyanyi gampangnya begitu. Iya. Iya. Bisa. Obat. Main ribut mulu nanya mulu. Kapan kali perenya lenu? Ai, papan rapat Pak Hajat. Saya rapetin. Dang ding dang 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 dang. Percet. Aduh, gampang. Gampang. Lah itu emang ngajarinnya begitu. Ini menurut gua itu gampang. Oh, gampangnya begitu. Iya, gampang. Pukul, Suling pakai. suling. Oh, ono keronyong pakai. Keronyong. Jadi satu-satu. Iya. Ono tekyang. Jalan dulu coba. Tuh, bener. Baru tuh tepat. Obat. Lah, ayo udah. Mama kesanginan siapa? Ai, keramat apa? Bahajat di Kali Angke. Bawang. Hei. Atuh begitu amat. Yang enak, yang enak. Bureng. Oh, bareng maksudnya. Iya, kayak gua nggak kali ubi begini. Tempe mau dimasukin Ayo, ke bareng. Ai, keramat apa orang sini di Kali Angke? Hei. Ayo nyanyi. Katanya bareng. Ih, nongkrong di situ barang dua tumpuk. Yang enak dong, dah. Oh ya, gurih ya. Iya, yang gurih. 75, 75. 80, 80. Tahu amat nyari ke kamu. Obat. Belum, tolol. Ai. Kayak ikan kena ember begini malu. Mata gua keliat timba hujan lagi. Ai, keramat apa? Orang jarak, jarak, jarak. Keramat jarak di Kali Angke. Sayang disayang bangun. Sayang Enakan nyanyi. Ada kok. Oh, gua nggak baik sama patah kepada lecet. Obat. Ai, keramat apa? Pak Jarwo ketok? Di Kali Angke. Adenya dia. Desi. Nih kan lu punya ade si Ida. Ini kagak kemarin-kemarin dia ngapain nih? Emak juga bingung. Takut kurang sehat mah. Iya. Yuk kita ke rumah dia yuk. Ayo. Kita jalan yuk. Yuk, ke Bandung lah. Di rumah gua kunci ya. Sana lu. Satu dua tiga. Sekali ditinggal pulang. Ya buat apa mama cari yang sedih, buat apa cari yang sedih, sedih sepatah ditinggal pulang. Oh, Mak tadi barusan mak lari. Gunung Timur pasirnya putih. Mana nenek-nenek itu larinya cepet amat. Mak. Kalau mangkok udang airnya dalam. Kalau bangun tidur memang kepala pusing. Bangun tidur kepala pusing. Habis begadang lagi semalam. Sial tuh nenek-nenek cepet larinya. Di ruang tiada Ya kalau gajah mati sayang kita lupa. Ya kalau dibuang sayang rasanya sayang, dibuang ada rasanya. Ya sudah jadi tidak ada Bang Wanu jatuhnya. Mak, bu, mak, bu, mak, mau lihat ya, neng, ayo, ayo. Ya kalau mangga boleh Ya, tolong gua. ke ruang Ya kalau ada yang baru memang lagi kesal. Ada yang baru lagi kesal. Yang jelek ada dibuang-buang. Woi, orang gila tuh, orang gila. Ma jalan. Kirain setan kodok. Hei, orang gila, hei. Hei, mana gila, anaknya gila, hei. Orang gila mah nggak Nggak ada tete topo mulu. Mak, masih ingat sama saya, Mak? Eh, Samrin. Di Samrin. Samrin mana lu? Mak. Di, ini siapa, Mak? Ini anak saya. Yang namanya siapa? Di. Ini si Desi. Dia yang dulu kecil. Yang dulu kecil. Barang dia gede nongtot. Mak, ini si Desi. Makannya apa dia, Mak? Ada tikus, dia mah disuruh. Dia terbuat dari apa, Mak? Kaki kira dari kayu kekabusan. Mukanya direm ada. Bilangin mesti perawan. Udah. Mak, buset, Mak kenapa lari-lari? Takut orang gila. Emang bukan yang ini yang gila. Tadi ada orang gila. Mak, saya kesini juga, Mak, ngepung-ngepung Mak, nyari Mak sama anak Mak. Kenapa? Mak, Ida Mak, diusir sama laki saya Mak. Ampun tukang beca. Ma. Bu, ma. Anak ma yang nangis kenapa bibir dia yang memble? Lo macam-macam lo. Ilah. Ampun teteh. Ampun set. Ampun set. Mbok, aduh mbok. Mbok. Mana gua dipanggil mbok? Saya diusir sama laki saya, mbok. Tanya, ma, tanya. Tanya, ma. Saya, ma. Jadi berantakan begini. Kan bukan orang kaya, no. Kaya apa? Ya laki saya kawin lagi, ma. Saya disuruh pergi, ma. Ah, tukang beca. Ini salahnya kawin lagi. Iya, ma. Saya minta banda bagi dua nggak boleh, ma. Iya. Ya begitu, ma. Kan lakinya kawin lagi. Iya, yang tua dia begitu sayang sama yang muda. Segalanya dia tanda tangan atas nama yang muda, ma. Aduh, kalau lama jadi anak jadi orang tua. Ya, ma, kalau dia nggak kabur. Woi, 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 woi. Woi, atuh ini mah jalan, ngapain ngamuk di sini? Di bencong kesurupan. Aduh, mbok sakit, mbok. Jadi begitu, ma. Begitu semua tanda tangan atas nama yang muda, ibu diusir sama anaknya. Saya Emang kasihan. laki dia siapa, Pak? Laki dia namanya siapa? Mantu saya. Iya. Apa tadi lupa. G. Mantu sendiri Bapak Ali Jaya. Iya, kira saya si Kotek gitu. Mana? Mak, tuh sekarang mah begini, Mak. Daripada ibu suruh balik lagi ke rumah ono, ke rumah Saya nggak lakinya. mau, ma, ikut emak aja ya. Takut mati dipukulin lebih baik, Mak. Aduh, ini gua gimana? Terserah mak, anak-anak mak. Saya mah cuma sebagai pembantu. Hei! Orang gila, hei! Gila, gila, gila tuh. Di. Gila, sore gila. Makanya ikan gabus kali orang gila ini. Bu, mana ibu? Ibu, Bu, saya kayaknya saya kenal Bu. Sekarang begini ya. Yang tadi. Aduh, orang gila. Sekarang lu pulang ke rumah yuk. Iya, Mak. Aduh, kemana, Mak? Yang gila pusarnya melempot amat. Masa orang gila inget keseleting dipegangin ayah. Orang gila mah lupa, dibelepas tuh seleting. Orang gila bego, bego gila. Syukurin, syukurin. Namanya hukum korma tuh. Bu, kayaknya bapak itu dah. Bapak kayaknya itu, lakinya ibu. Ih, iya, mama saya emang nggak inget. Dia asal palanya botak aja udah dia, Mak. Dia mah rapi, pakai jas, Mak. Ya itu kan dulu. Mudah-mudahan keterusan. Iya. Pagi mah begini telanjang masuk angin dia. Di orang gila makannya kopan babi kali ya. Apa sangu? Oh, makan. Makan. Oh iya kayaknya bapak ini. Gua juga di warung aku makan, orang gila makan. Di warungnya dulu. Iya ini mantu mak. Juragan Ali Jaya. Mak, orang gila burut. Ayo wajendolan. Bukan, Mak, itu mah orang gila, Mak. Laki saya mah rapi, pakai jas. Suruh pergi, Mak. Ngapain di mari itu dia? Ntar kita ikut-ikutan gila. Bibir yang bik-bikan begitu. Bukan laki saya. Usir, Mak. Jangan kasih sini. Mana? Bapak Ali Jaya. Galak nggak kalau dideketin? Tahu pusernya sampai melepot. Saya mah takut, enteng tangan orang gilanya. Di. Atuh bener ini iya. Pak. Tuh ada tandanya tuh di mari tuh. Tuh. Tuh ada tandanya. Iya ini suami saya. Ini Bapak kenapa begini? Makanya Pak, jangan serakah jadi orang. Begini. Mana itu mobil rumah kemana, Pak? Bule, ini makanya jangan kelewatan. Soalnya Pali Jaya mah ada tandanya. Ini tandanya tuh. Di dalam tuh. Sepak tuh, di dalam sepak ada anak-anak nih, coba periksa. Buru. Iya ini dia suami saya. Muji, Pak. Bang. Nih Ida, Pak. Nih Ida, Pak. Orang gila. Minum di mana kali nih? Tuh anak kita tuh Sri. Emang ini di mana ini? Ini di Keramat Jarak. Besok di Kedaung Barat besok. Ya. Besok gila lagi, Pak ya. Emang orang besok gila di lapangan sono Kedaung Barat. Orang gila bisa pindah. Muji, Pak. Bu. Mak, obatin Mak, kasihan Mak. Laki saya, Mak. Bu. Biarin Mak saya maafin Mak semuanya, Mak. Saya sayang sama suami saya, Mak. Duduk. Siar jadah. Nyapain gua nih. Ya, orang gila mah bener maya. Orang gila. Saya sayang sama suami saya, Mak, obatin, Mak. Kemana lu? Mau kemana? Pak, diobatin sama emak, Pak. Anjau, kan jadah. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Pasien disembuh. Iya, emak salah kesini, Mak. Diam ya. Memang dicerita begini, demen gebukin dia tuh gemuk awaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Dung dung pret, dung dung pret. Kaki kayak sandung, pantat dijempret jempret. Wah, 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 dah sembuh. Ya nggak maju, sholat kagak kagak menyakitin orang. Jangan tertawa tuh, orang gila tertawa tuh baik namanya. Orang gila. Makan. Belum baik, belum. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, palanya bau tak biasa lagi. Iya. Bisanya mau bismillah doang tuh nggak bakal maju. Lewer Pak. Gua lupa lagi sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa itu nyoy. Lewer bacotnya. Apa jengkol kekerasan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bang waras, kita bang waras, kita bang waras. Wah, wah, waras, waras. Jauh ini. Udah, waras dong. Mantuk. Sampai kagak manjur. Bismillahirrahmanirrahim. Mana kulon, Mak? Mana wetan? Mana kulon, mana wetan? Teteh nginjem tudung jang wadahan jengkol ngora. Teteh nginjem tumbung jang wadahan kontol kula. Wah. Itu mah jampen yang di pintu air, Mak. Kalau kecil jampen itu waduh sekedalengan, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Mana elor, Mak? Oh no, mangan sampai bulu. Kedebong keraras, kedebong keraras. Abong kalau nggak waras. Wah. Si Rahman mana, si Rahim mana, Mak? Hah? Si Rahman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Hah? Iya, Pe. Apa pagi dia main yang gila mah. Al-Fatihah. Amin. Wah. Baik. Dah, baik. Bah, bah, baik. Tuh. Hah? Gope. Kalau nggak gope gila lagi. Ma ada di sini, Ma. 700. Ida. Ida maafin semuanya, Ida. Maafin abang ya. Bang, jangan nangis, Bang. Ida. Ida. Bapak ikut ke rumah Mak. Ternyata harta bukan di atas segalanya. Bener. Maafkan abang ya. Mantu. Iya, Ma. Cok ya, mantu ya. Saya malu, Ma. Malu, malu tanggung sendiri aja, malu. Malu. Iya. Ma, maafkan saya, Ma. Ya, Ma. Ida. Demikian tadi cerita gara-gara racunnya istri muda. Sampai di sini tamat.